doral lian an hrang e. Ralkap loin ram pui zawk tha tumin an zong. Nichuah nitlak chim le hmal mangang thlabar in kan tlai. Ui le artha ang in ṭhen kha an that e. Ei le in tur nei lovin beltur paw engmah nei lovin doral hlau in khuai ang mai in kan vai e. Aw Mizoram Pathian malsawm na dong atu in unau ten kan ron pan ceu asin. Kan mutui him min hrakhul sak hram u, kan phulrit hi min chawk sak hram rawh u. Ṭiau le tuipui in ramri ṭhen in min dang mah sehla ṭhen thei lo chung lam ah chungkhat chuah unau kan nih na hmang chia le ṭhat ah i ṭang dun ang aw ka unau. Ei maralia ta charia avola Raku pacha tu pacha no cha polhu Bizu chata China phau chata adua ta Charia chi chi cha dai Thak zi cha ma hra chu hla khai e Thak ra cha ku pi e Thak zi ta phei pi e Ra ku pa cha na va tla le Ta pua e He mara ra bei pa bin ha pi pa ra Na mu no zu ta e ma cho nga Ei ma ma chi he mia shu pa te u Ei ma pu shi he mia pa cha te u Tiau na be no ta ra ri cha mia bo pa chai sha sa la cho la ta Pin hai pe ei ma cha na he mu le ta Chi na pha na chu mu kha ta lhu khang si. Kan ram ah e ral liangngan an hrang e. Inn le lo kip an khang i chaw le va an fir dih. Zuanthiam vanlawng kha hmang in ṭihnung bawm in an kan thah. Dawtmi hna lu tam tu kan kan hlo piak cang. Chungkhar kan tling ti lo e, sianu faṭang ṭhen kan hlua. Awlei a pi vang kan zo ah a sang e. Aw Lairam dawh Pathian thluachuah pekmi ram, nan unau nih kan in fuh hna hi mu. Kan mitthli hi kan hnawt hram ko u mu. Kan thilrit hi kan chawng ve hram ko u. Ṭiau le tipi nih ramri ṭhen in kan dang hmanhsehlaw ṭhen khawh lo chung lei ah. kan sinak hmang in chiat le ṭhat i hrawm ṭi u sin maw ka unau. Aw Mizoram Pathian malsawm na dong In unau ten kan ron ban ceu a si. Kan metui min hrukhul sak hram ru Kan phurrit hi min chaw sak hram lo u. Ṭio le tuipui in ramri ṭhen in min dang mah sela ṭhen thei lo chunglam ah chungkhat chuak unau kan min a hmang in Chia le ṭhat ah i ṭang dun ang aw ka unau. Ṭio le tuipui in ramri ṭhen in min dang mah sela ṭhen thei lo chunglam ah chungkhat chuak unau kan min a hmang in Chia le ṭhat ah i ṭang dun ang aw ka unau. Siselaw ka hin tuzan zong bungtlang au thawng he hmunkhat te ah tonnak caan ṭha kan hmuh caah tuzan rak kan zohtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan hi nan theih bantukin media khunsakip zong ah nan hmuh cang lai i Vanha khua i sianginn ka hin ralhrang hna nih kahmi ruangah tuzan hi kan caan lo ah kan rak ṭhu i Vuidang kan tuah tawnmi a si lo tikah a hlei in tuzan ni thum ni zan hi biapi te i kan tuahnak bik a ruang cu kan dawt tukmi kan fanu kan fapa khuami hna zei sualnak hmanh a ngei lomi ralkap ralhrang ti hmanh lungfiang rih lomi hna nihin ni kan buai cuahmah mi hmanh hi a lung a fiang rih lomi hna sianginn kai cuahmah lio i an umnak hmun thengmang i hi sianginn thengmang target in ralhrang nih an kahmi hna kan hmuh tikah tuzan ah Rungtlang au thawng zong Vanha khuami an temhtuarnak hi tuzan ah kan tuarpi hna i tuzan ah a hlei in an upa vialte zong hika hmun an rak ṭhu i an ngaihchiatnak an lungfahnak langhter ding le hi bantuk thil tuahnak an duh lonak langhter ding zong tuzan ah an kan telpi khawh caah hin an cung zong ah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi Rungtlang au thawng hi nan theih bantukin kan dohthlennak ding caah kan Hakha khualipi kan ralkap hna dirkamhnak ding caah kan si khawh tawk in kan cawl i nihin ni tiang hi kar kan hlang i kum thum kum li chung kan cawlnak a si cang. Cu chungah hin keimah pumpak lila zong in atu zan bantuk i ka ngaihchiat le ka lungfah hi um rua lo ti ka ruah. Ral cu kan kah tikah ralkap cu mah le mah zong a herh ahcun i kah phung a si. Kan duh lonak hmun cu meithal zong in a herh si le i diar onh kha a phung a si. Asinatein hi hmun ah zeihmanh sualnak a nei lomi kan mipi hna thahpiak nawnpiak kha minung sinak in celh khawh si lo, tuar khawh si lo. Kan ralkap hna nunnak an pek tawn ah hin zeimaw caan ahcun pasal phung si, nusal a phung si ka ti nain zeihmanh sualnak ngei lomi kan fale an kan thahpiakmi hi tuar khawh si lo. Cucaah cun tuzan zong hi hi Rungtlang au thawng nih an ngaihchiatnak rak hrawmpi dingah tuzan hin vuzan khatnak kan thawk lai i a ra laimi zarhpini zan tiang kan ṭhu lai. I tuzan ah rak kan zohtu vialte zong nih share vun kan bawm cio u law nan khua cio, nan pengtlang cio, nan personal phei zong ah vun kan share piak cio u law tuzan ah rak kan zohtu nan si ah Hakha peng Vanha khuami a dawtu Hakha pengkomh mipi vialte nih hi Rungtlang au thawng zong ah hin bulh in siah siseh atu bantuk in harnak a tongmi hna bawmhchanh ding ah hin nan kut rak samh cio hrim u timi te kha tuzan ah vun chim ta ka duh. a tam a tlawm kan ti lo tuzan ah nanmah le nan sian khawh tawk te tuzan nan kut rak sap ding ah hin ka han zaangfah kan i nawl hna. Nan lakphak tidinnak restaurant nih uikhat i rawl nan einak te khi si. Cute nan rak sanhmi kha kan zapi tein tlangau hmun sakip ka sakip kan fun cio a si ahcun man ngei a si lai i an caah hnemhnak ṭha pakhat a si lai ti kan ruah caah tuzan zong ah hin hika hmun ah kut rak samh dingah zaangfah kan i nawl hna. Tuzan ah Vanha khuami vialte siah thih lonak a tongmi innchungkhar hna nan mitthlam ah soi hna men ulaw. Hi bantuk thil tuahnak cung i a hnem khotu bikmi hi kan biakmi Pathian. A pahnihnak ah khuanu khuapa hna. A pathumnak ah kan Lai miphun hawi nanmah nan si. Tuzan i ngaihchiah chawva nan rak samh ciomi, hmunkip kakip in nan samh ciomi ngaihchiah chawva kan miphun nih kan i tuarpi hna, kan i hlep hna timi te hi tuzan ah an mitthli hnawhnak phunkhat a si lai. Cu si caah khan tuzan i a rak kan zohtu vialte zong nih bulh in siah khuanu khuapa hna bawmhchanhnak harnak tongmi hna bawmhchanhnak a siah nan kut rak samh cio hrim u timi te kha hika hmun ah vun chim ka duhmi cu si. Tuzan ah rak kan telpitu ka hin nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan pale Vanha khuami hna nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna. Cun a hlei in tuzan ah ka hin Rungtlang au thawng team in kan team a rak kan telpitu Christine siah Mr. Henry siah nan cungah tampi kan i lawm. Cun NA in kan chairman Pu Siang Kung zong tuzan ah kan ṭhutpi i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cuticun tuzan hi kan caan ka hin khuami lei nih tonmi vai ah an tonmi thihlohnak le harnak kong zong tuzan ah an kan chimh lai i hika hmun ah kan Reverend Dr. Ca Peng zong a rak kan ṭhutpi i a cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun ka han pu Hmun Ceu zong a rak kan ṭhutpi kho. Cu ve bantukin ka hin pu Ni Kio Lian zong a rak kan ṭhutpi tuzan ah ka hin bia an rak kan ruah lai. Cun kan team chung zong an biahal ding an si ah mah di cun nanmah in comment tete peknak ding caan zong kha um lai caah khan nanmah lei zong khan ka hin caan karlak tete caan kha kan vun pek te hna lai timi te kha vun chim tak ka duh. Kha cuti si ahcun kan tuzan ah rak kan zohtu vialte nih minung ka hin sawm si 80 nih nan zoh i vun share cio u law vun hmu cio hna seh. Kan ngaihchiatnak i hrawmṭi hna usih. Kan harsatnak kha i hrawmṭi usih. Kan miphun ning pin nihin ni lio ah harnak nganpi kan ton lio caan a si. Kan zapi tein hi kan ngaihchiatnak i hrawmpi ding ah hin rak i share cio timi te kha khan vun chim ta ka duh. Kha cuti si ahcun ka hin kan hram ah ka hin Reverend Dr. Ca Peng sin kan sawm lai i Laitlang i atu lio thil a cangmi zei bantuk dah an tonmi le zeitindah thil an ton ning kong te kha a vun kan chimh lai i cucu amah sinah caan kan pek lai i cu dih cun kan caan dang kha kan vun peh te lai i Khan Sia Peng na rak kan ṭhutpi khawh i na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i atu cun nangmah caan kan vun in pek lai. Rungtlang authawng i ṭuanvo ngeitu le siaherhnak in kan thawngpang a thei i hi kong he pehtlai in kan sining i hrawm aa timmi nan dihlak cungah hin kan i lawm. Hi thil a can hi kan ruah lo pi a si caah Hakha ah ummi ka si i cucaah cun hi thawngpang kan theih ning te le thil sining kha keimah pumpak i ka hmuhmi le ka tonmi kha ka vun in chimh hna lai i cu hnu ah cun atu i a ṭhumi Pu Hmun Ceu siseh, Pu Ni Kio Lian siseh, anmah nih khan an theihmi thawngpang kha update te kha an vun in chimh te hna lai. Vaurawng zong ah hin ṭhut ding ka si nain Hakha authawng, Rungtlang authawng ah hin a voikhatnak te vun bia vun chim tak te kha ka duh caah atu hi ka vun ṭhu ta. E, cacawn nikhat ni thla ni 13 bom a tlak hi nazi 10 le cheu hrawng ah a si i khuaci an mui i Hakha lei thawng kan vun theih hi cu 11 dengmang hrawng ah hin a si. I pehtlaihnak hi mi vialte cu an lau dih tikah pehtlaihnak ah hin kan i harh ngai. I thawngpang hi kan duhduh in kan i hal kho lo. Khualei zong cu ruah lo tuk thil an ton tikah kakip nih khan hal ve a si cio tikah khan thawng fiang hi tlamtling in kan thei kho lo. A khawngmi an um, a thimi an um ti thil a can ti hi kan theih khawh lo caah a pumpak in va tlun ta a hau ko tiah Hakha in khualei ahcun tlun kaa thawh i hma a pumi kha Aive ah rianrang in khuami nih khan an thiamnak ning khan cycle in an hun kaipi hna i Aive ahcun kan i tong. Hakha lei in motor in hliampumi kha va don ding ah kan timh i motor a lawngmi paoh khuaruatmi nih khan an i tim i kei kha hawi hlan ah hawi hmai in ka kal chung i ai ve ahcun aa hliamkhoi aa hliamkhoimi kha ka hei hmuh hna i khuami nih khan ai ve zong nih khan an hliamhma tete kha tisa tein an rak hna i cu ahcun a hika hmun nan phanh cang caah hika pin lei cu motor nih an thiar hna lai i tlam a tling ko lai. Khualei hi zeitindah a can tiah ka hal hna i kan zaam dihnak le pakhat le pakhat aa hliamkhuaimi kan tuamhlawm hna nak ah khualei sining hi a dikthliar in kan chim kho lo an ti tikah khan cuti si ahcun khua tiang ka va lan lai ka ti i ai ve cun ka kal ṭhan i lam ahcun aa hliamkhuaimi aa phormi ka hei ton pah lengmang hna i cuticun khua cu ka va phan. Khua ka phanh tikah a thimi ruak kha inn ah humh ngam a si ti lo caah hau leng ah khan thingtang ah ruak te cu muka kha an zam i cu tang cu tang te ah cun humh a si i thlacamnak le Pathian bia in tawite caan hmannak ka ngeih dih hnuah Tuzan lei hi kan fim hna lai maw tiah ka ti hna tikah a si lo thaizing ah fim ding in kan tim an ti. Cuti a si ahcun hika thingkung tangah zan khuadei a si lai maw ka ti hna tikah a hau ko an ti. Cucaah cun Cucaah cun ah hika thingkung tang i zan khuadei ruak i humh ding hi khuanu khuapa kan pawng kan kam i a ummi dawtu zong an chuak lai i hika thingtang rumro i zan khuadei ding hi a si thiam hnga maw? E, aa relremnak deuh kan tuaktan ah ṭha hnga maw kan ti. Cu ruakhumhnak pawng ahcun thawhṭhan caan i tlangkai i thla kan cam ah hmun kha a um i cu ka thlacamnak hmun ahcun nubu nih inn an sakmi a um. Cucu khua upa hna he kan zoh tikah hika te hi a rem deuh lai. Hau leng zong a si ṭhiamṭhiam ko i thinphan awk dangdang a um ti lo. Nan lungre hi thei hlah u. I hika te tu ah hin ruak hi i hum sehlaw zan khua kan dei zongah kan sia a rem deuh lai i khuasem pang i a rak kan dawmi hna ca zongah aa relrem deuh lai tiah kan ti. Cuticun thlacamnak inn ahcun ruak cu kan ṭhial i cuticun ruak kan i hum. A herhhaimi tete kan tuaktan dih hnu ah khan thil sining hi zeidah lawh hnga tiah sianginn lei ahcun ka va kal i thil umtu hi keimah ti khawh tawk khi ka hei zoh ve i kan kan sianginn hi zu pungsan kan ti lai maw si pungsan kan ti lai maw mah khin inn thum hi aa sami a um i a lai inn a hnulei kan ti lai mah pe hlei nga hlatnak hrawng ah hin bom khat hi a tla. Cun orhlei kam i innpi i a sir lei ah kan ti ko lai mah pe 20 hrawng a hlatnak hin bom khat hi a tla i cu bom hnih cu jet fighter nih a rak thlakmi cu a si i cu jet fighter nih bom hnih a thlak hnu ah hin minute 15 hrawng a rauh hnu ah hin drone bom an ti mah cu bom khat cu an rak thlak ṭhan i Bom hi kannih cu zei tia zei ngaw a si ti cu chim awk cu kan hngal lai lo nain a ngan ngaingai ko lai. Vawlei a khorhmi hi peli tluk in a thuk i a pawngkam i thinghring hnah vialte zong hi car dihlak in a leh dih i kan sianginn cu a lai inn hi knocking in sakmi a si i cu knocking sakmi inn cu a chunglei ah hin a tlakrawh hi a nam dih i zeihmanh lak awk tlak loin aa tuah. Cun orhlei kam inn hi thing inn in sakmi a si i cu zong cu thlang awk phiu cu a leh ko nain a van hi kuan nih khin a pemhmi a tam i cu zong cu hman awk tlak a si ti lo. I kan fale tete hi siang second semester sianginn kai thawk ni a si caah saya te he siangngakchia he thenhhlimhnak rian an ṭuan i sianginn tual lei ah hin an um deuh caah hi vialte an himnak hi a si. Van kan vanchiatnak ah pahnih hna hi cu kuan nih hliam nih a fak tuk in a hliamh hna caah hin an nunnak hi a dong a dih. Hi pate Johan hi cu a hmun te ah hin a hngawng ah aa hliam caah hin sianginn te ah hin a nunnak a dih i a nute hi cu a paw ah hliamhma a tuar i a cei tuk ko nain a hmurka te kha a um rih. Ka celh lo a ti bu te cun an zampi i cuticun Hakha lei ah sizung ah ṭunpi colh ding le ran khawh chungin sizung lei panh ding cu an i tim nain a nunnak nih a zawh ti lo i khuahauka an lonh hrawng ah hin a thaw a dihmi a si. Hi sualnak ngei lomi kan fale zeihmanh a hngal lomi hna an intuarmi le an i hliamkhuaimi hi kan zoh tikah kan celh hrimhrim lo. Cu lawng si loin aa hliammi hi a fak deuh le a din deuh cu a um nain minung hi aa hliammi 24 an si i 13 hi Hakha sizung ah phakpi an si. Nizan ah khan operation tuahmi hi pathum an si i a dang hi cu thlop in an um hna i te cun atu hi an um rih. I pakhat ve pa pakhat belte cu na chuak kho an ti nizan ah a chuak cang. A dang 12 an tang rih. Cun a dang khi cu sibawi te nih an zoh hna i Ivy ah nang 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 hi cu inn te ah i zohkhenh ko law tiah an timi hna a um i a ruang cu mino cu sizung i um zong cu a ṭhat hna ngam lo caah khati khan inn ah zohkhenhmi zong an um i kan chim khawhmi le kan kan hngalh khawhmi cu cu vial cun siseh law kan intuarnak le kan lungretheihnak le kan hnabei donghnak vialte a kan hrawm i hi bantukin siaherhnak he kan caah khua nan khanmi le hnakkar nan kan tenhmi cungah hin tampi kaa lawm. Cu pin cu hika i a ṭhumi kan unau hna nih khan an i fianter lai i kei hi vau ruang ah hin tlawmpal te nizan ah kan ṭhu ṭhan te lai tiah kan ti caah hin vau ruang ah hin ka vun ṭhu ta lai i a ruah zia nan ka thiam nak hnga kan nawl hna tampi ka lawm. Siseh kan i lawm kan i lawm thawng fiang tein na vun kan thanh i na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i a hlei in nan caan tet hnawt lak zongah caan na vun kan tenh i na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei I cu ti sia cun ka hin kan caan dang lei khan kan vun kal lai i sia peng nangmah na va caan aa manh tik tu ah khan vun kan chuah tak te ko law. I pakhat te vun in hal tak ka duhmi cu nang Laitlang lei ummi na si caah khan hika hmun ah hin ralkap cawlcanghnak CDF ti bantuk maw zei dangdang cawlcanghnak a um maw na thei hraw maw? Hi hmun hi zeihmanh ralkap cawlcanghnak um lo i hi ti sianginn bak hi target bak in a kahmi si ko ti bantuk in an chimrelmi kha kan theih pah i cucu te cu update na vun kan pe kho hnga maw? Ah, a si ka lawm. Ral lei he pehtlai in zei cawlcanghnak hmanh a um lo. Nan hngalh bantukin nan hngalh cia si i hi tonnak a liam cia khan i tonnak cu an rak ngei i cucu khi anmah tawlrelnak a si ko caah ral lei he pehtlai in si loin i tonnak biaceih khuakhannak cu a rak um ko tiah vun fianter ka duh. Cu vial cu na ka halmi cu si hnga maw? Siseh kan i lawm kan i lawm. Eh mati sia cun ka dang lei kan vun kal ṭhan rih lai i ka hin vai ah nangmah tu ni caan vun i zoh ṭhan te ko law vai ah caan na vun vai na ngeih rih sile na vun kan pek ṭhan te lai i cuti sia cun ka hin na pahnihnak ah Pu Ceu Tum sinin kan vun kal ta lai i Laitlang lei i tulio thil a cangmi sia peng nih a vun kan chimhmi chung zong in a hrelhmi si zong ah cun nangmah lei zong nih nan hmuh tonmi tulio i nan tonmi thil te kha update vun vai ah na vun kan chim kho ve hnga maw? E na caan vai ah na mui hin langhter awk that lo sia khan cun khati zong khan vun chim awk tha ko i na mui langhter awk that sia khan cun vun i langhter te law e nangmah caan vun in pe ta ning law Pu Ceu Tum kha. Ano aw ka philh na mui. Siseh ka lawm. Ka aw nan thei kho ma? Si kan thei khawh kan thei khawh. Hi bantukin vanha harnak kan ton le kan ngaihchiatnak kan hrawmpitu a hlei in Rungtlang Au Thawng ṭuanvo ngeitu hi bantukin nan rian tampi lak i kan zawn a kan ruattu le cun ramchung ram le a rak kan zohtu harnak ngaihchiatnak kan ton i a kan hrawmpitu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha khuami ah hun langhter ka duh. Cun atu a thil sining kha cu Reverend Dr. Capeng nih khan a chim pah dih ko i tlawmpal te ka siaherhmi atu a chim bantuk cun zei kan tong lai ti awk hmanh ralrin awk zong kan hngalh lomi caan chungah khan thlan 13 zing cu atu a ti bantuk cun kan fale cu sian khar an oihnihnak sian an kai ṭhan hmasa bik ni kha si i mah ca cun ca cawng loin Laili cu vei sian pawng kiang a thur hnum deuh ca khan thenhlimnak kha an vun tuah lio kha a si i mah ah khan ruah lo piin nazi 10 le minute 15 a si kan kanmah kan khi Laitlang lei in maw mah ah khan maticun ruah lo pi cun thil kan tonmi cu a si i atu a chim bantuk cun minute 15 a rauh hnu ah khan a te khan drong an ti ma khan a rak nolh ṭhan mi kha a si i ma khan kan lau dih i ṭaihpuai zong zeihmanh um lo. Mah ca cun a thawng kan van theih bak cun ziah mah vanlawng hi kan pawng kiang kan Hakha peng ah kahdohnak um ṭung lo kan van ti kan bia a dih bak khan ṭung tiah bai siang ne cun a van thlak ti kha khan khan kan vai kan ṭap dih kan ai dih ma khan sian ka khu dih i sian a thlak le biakinn sian pawng te han vai biakinn tual leng inn kha um mah zong cun tual leng kan vai kan tu le kan fale kha an rak kai ve ma khan e kan fale kan tu le an thi dih ṭung lai kan ti kan va tli ma khan thil sining cu a chimmi kha a si ma khan minung pakhat vai hliam a tuarmi cu a chimmi kha a si i mah chungah cun kan va zoh kan va tlik tikah cun atu pate Johan Phun Lian Cung an timi kha cu sian tang ah khan a thaw a rak um ti lo mo te khan a si. Nute tu kha cu a thaw cu a rak um rih nain kan kal hnik khan khua khualu kan chuah bak ah khan te khan nunnak a kan liam tak mi kha a si. Ma khan kanmah zapi cu ruah awk kan thei lo ma khan lung vei deuh nih khan a vai i ralring chuak deuh chuak deuh a rannak in an ti ma khan minute 15 a rauh ah khan cun a tam deuh kha cu khuachung khan an chuak dih i cun siangngakchia zong cu a nungdammi le a veimi pawl kha cu ke ramtang ah khan an tli dih i mati khan minung zeizat kan i khawn kan i hliam zong kha amah khan kan um ko nain kan i cawh dih ko nain kan i thei kho lo zeicahtiah kan i hmu ti lo an tli an zaam dih i khuachung zong ah khan minung kan um ti lo makhan kan i khuan kan i au ve makhan hliam a tuarmi kha rak chuahpi hna rak chuahpi hna zeicahtiah kalpi an hau hramh an hau kan ti makhan amah nih khan kan di khualei mi zong nih khan zeizat kan i hliam kha kan i thei kho lo makhan duhsa tein an vung chuak i makhan a dam lo le hliam a tuarmi paoh kha tlangval mino deuh nih khan cycle an von si sin i makhan Aive cun kalpi an si. Aive an phanh dih hnu lawng ah khan minung zeizat kan i hliam timi kha kan i thei kho. Macun mah lio cun a ṭhenkhat cu anmah lawng khan kalpi awk an ṭha lo. Cycle pakhat khan minung pathum te hna khan an i phiat i an hnulei khan an bawh hna te khan an kal i mah lio khan minung 40 sawm kha aive khan kal kha a si. Mah khan khuachung a ummi zong cu ruak zong cu kan i fim cawl kho ti lo. Mah khan kan si. Duhsah tein a ṭhenkhat cu an ṭih kan fale ṭhenkhat cu khuachung luh kha an duh ti lo a cheukhat cu lothlam ah an lan cun buk buk ah khan an lan mi te khan an um i mi te khan kan i kan i tawlrel dan cu a si i mah hnu ah cun tu kan ti bantuk cun minung 20 leng an i hliam i makhan Hakha sizung khan minung 33 kha Hakha an lanhter hna i a dang kha cu minung pasarih kha an kir a kirmi zong kha zeicahtiah an hma a vei lo ca an kirmi si lo khan makha sia sia mah a vei deuh kha an si i an nau le kha an an fale kha an sia herh tuk i thimi kha zei si zong ah an ti makhan an rak kir i nizan ah khan vei ah kadang khan an kal ṭhan i tukhe dathman te hna zong an zai sinan a kirmi kha a kal ṭhanmi kha thawngpang chia cu an um ti lo maticun kan sining si si i atu hi siapeng a hun hrilmi pakhat te cun sizung ummi hi a voi khatnak i a lut Hakha a kaimi hi minung 33 an si i minung 33 chungah khan minung 12 cu vei khan an lut i pakhat cu tihni zan le khan a chuak i a kir cang. A chuah ni ah khan pakhat kha a celh ṭhan lo i tu hi nute pakhat hi a lut ṭhan i tu hi Pitu se zong ah khan minung 12 an um i vei a dang ah khan minung pakhat tu hi Hakha minung 33 an tang rih timi te kha hun chim ta ka duh. Macun kan ton ning cu a si atu tiang hi a thimi chungkhar pakhat zong kha inn ah an fahniang te tangkhat a kaimi kha um i makha inn tlun kha an duh ti lo an ṭih tuk caah khan atu hi chungkhar pakhat cu ramtang ah an um ko i thuttopi mi zong khan ramtang ah khan a riah hnawh le thuttopi kha si i dawng khat lawng kha inn ah an um. Cun a then kha cu an fale nih khan inn um kha an ṭih cang. Atu hi kan khuapi chung khin inn i zan i a riak khomi hi inn nga ruk leng kan si lo maka a dang kha cu inn inn 70 ring lo he tu hi lo thlam ah khan mati khan an um ko. A cheu kha an fale zong khan an celh ti lo, an celh ti lo na khan inn tlun khel an ti mati khan kan sining kha si i atu tiang he mati khan kan um ko. Kan herhhai mi um zong ah khan maka inn le lo kha kan i chawn i zaangfahnak ten rak tlung ri u, herhmi um tiah kan i au hna. Mati cun zan ah lo ah an riak i cun chun ah khan pa deuh le a liklak deuh pawl kha chun ah an rak tlung ta tawn. Mate khan atu tiang he kan um ning kha si timi te kha hun langhter ka duh. Macun a hlei in kan mihi kan huah ni le vanchiat kan ton ni hin kanmah lawng kan ni bultawl kho ti lo. Makha kan naih bia ka ummi cu hmai kha a si. Hmai kha he hin meng riat in kan i hla i makha kan thawng an theih sin ten cun hmai kha lo hi kan khua atu kan khuathar inn kam te hin a si i makha local vialte kha an ra dih. Mi cun inn lei ummi zong kha an ra i hmai kha mino nih hin a zan vialte le cun chun hnu kan har kan ton le kan i fimtawlnak khan hmai kha mino mu cun a dang faron hei ti bantuk nih khan an rak kan zuan hnawh i kanmah lawng cun hmual kan pho hnga. Mati khan an rak kan zuan hnawh i kan sining cu si timi te kha hun chim le hun langhter ka duhmi si. Tampi ka lawm, caan ka lak tuk lai cam a vial cu si rih seh law. Siseh, na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Ka han Pu Ceu Tum, nan tonmi tete nan vun kan share cio i i tuzan na rak kan ngaitu vialte zong vun ruat hmanh u law, thil fawi a si lo. I kan mipi hna zeihmanh sualnak ngei lomi an nitin an pawcawmnak ding ca le nitin an fale sianginn kainak le an cawlcanghnak kha nan mitthlam ah Laitlang kan nun cio kha ruat hmanh u law. Cu chung i anmah te im komi khati i bom va thlak hnawh le khati thil va tuah kha khuami hna an tuar ning an dirhmun thihlohnak a tongmi hna chungkhar ca hin thil fawi a si hrimhrim lo. I sihmanhsehlaw kan miphun ning pin nihin ni ah Burma ram chung vialte kan zapi tein hi uknak ṭhalo ral kan doh lio caan a si tikah hin kan i hnemhnak ṭha bik cu tuzan ah Pathian sin thla kan campiakmi hna le ngaihchiat chawva tein an bulte kan pek khawhmi hna le an ngaihchiatnak kan hrawmpi khawhmi hna hi tuzan ah kan i lawmh khawh biknak, kan i hnemh khawh biknak, khat le khat kan i dawt khawh biknak si. Cucu tuzan i rak kan zohtu vialte zong nih ngaihchiat chawva zeimaw te lakphak na din hnga dingmi zanriah uikhat te na ei hnga dingmi te kha vanha khuami hna nu le pa nunnak a liammi hna aa khawngdengmi hna hramhnak ding caah tuzan ah nan kut rak samh cio timi te kha vun chim ta ka duh. Pakhat nu nih khan kan president nih a kan share mi pakhat te vun chim ta ka duh i nu pakhat kha ka fanu zeitindah ka congh hrap lai dawh tangka Kawlram tangka thong 30 te lawng kan neih cung sizung i aa piahnak zohkhenhnak hmanh tangka kan ngeih ṭung lo tiah a mitthli bu a ṭah bu in vai ah a chimnak kong a mitthli tlaknak kong a vun kan kuat i ngaihchia taktak khi si. Nitin kan ei paw ca hmanh ah a harmi thil hi bantuk kan fale harnak an ton tikah ruat hmanh ulaw thil har ngai si. Ṭih bu le lau buin cucaah cun tuzan ah hika hmun ah rak zohtu vialte nih nan kut rak samh ding te kha hika hmun zong vun chim nolh chap ka duhmi cu si. Cuti si ahcun kan caan kan vun peh lai i ka hin vai in Pu Ni Kio Lian sin in kan vun peh ṭhan lai i i amah yuat ummi hika i Vanha khua i kan pa pakhat kan u pakhat si amah nih caan a vun kan hman piak lai. Cu dih cun kan caan dang kha kan vun peh ṭhan te lai i mah dih khan Pu Ni Ceu Lian Ni Kio Lian a chim dih khan kain Christine nih khan update ummi tuzaan i kai bul a rak pemi hna te kha rak ready cia te law timi te kha kan vun chim ta ka duh. Nangmah caan vun in pe ta ning law Pu Ni Kio Lian. Ok, tampi kai lawm. Ko thang ma? Si thang thang. Eh, ah, tuzaan ah Rongtlang au thawng in kan ton bal lomi thil tete nihin ni caan ah kan i va hna nih hi bantuk kan ton i kan mit a maw, kan thinlung a caw, kan thil kan thil a rit zeitindah hihi zeitindah kan um lai kan vun ti lio le khua kan van ruah cuahmah lio ah Hi bantuk kan Rungtlang au thawng kan fanau le nih hi bantuk in caanṭha na rak kan serpiakmi ka hmuh tikah nan cungah kai lawm tuk i Rungtlang au thawng hi keimah zong nih ka personally in ka ngaih zungzalmi le ka focus bak vemi a si i nan cung kai lawm tuk ti kha hun chim ka duh i kannih hi Zuit ram ummi kan si i Dr. Ca Peng siseh hika hmun ah Pu Ceu Tum nih a chimmi khi a tling cikcek dih. Sihmanhsehlaw kanmah cu zeihmanh kan theihmi le kan veimi um lo i anmah an chimmi kha a biapi bikmi si. Nihin ni caan ah hika hmunhma ah zeitindah khua kan sak lai, zeitindah khua kan tuaktan lai timi khua kan van ruat cuahmah lio kan thilrit pi nihin ni caan ah hika hmunhma ah Rungtlang au thawng in nan kan chanchuahmi kan hmuh tikah nan cung kan i lawm i kut a samhmi tete si hna seh. Cucun kan thawngpang a theimi rak kan chuahhnawhmi nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hun chim ka duh i kan inn pawng nu nih va hna hi khoika dah si a ti. Va hna ka thei bal lo a ti i a na mawh lo va hna hi muidawh aw ṭha kan um lo i paih ṭhawng kan um lo i na thei theng men lai lo Hakha peng kan si ve dawkaw ka ti i aw a si tak maw ti khin ah ka ti i khuafate kan si hika hmunhma ramdang ah le ram zong ah mi tlawmte kan si i upa bik ah keimah hi ka si. A fanau le tete nih an tawlrelmi cungah khin kai hrawm i kei cu mit hmu lo cathiam lo mi ka si tikah zeihmanh kha ka theih ka hngalh khomi um lo i asinain tuzan zan caan zongah ka celh bak ve lo i rian zong ka up ko lai zeikhum si zongah kan khua tuarpinak dingah Rungtlang au thawng in cuti cu cucu cun sisin um an ti tikah a rian ka up ko lai zeikhum si zongah ka ti i tuzan rian ṭuan lo in ka um i nan cung kan i lawm tuk tampi chim ding zong ka nei lo kut a sammi nan dihlak siseh a sam laimi si hna usih kan thilrit pi vialte nin kan chawn i nihin ni caan ah kanmah lawng zeitin dah kan tuar lai zeitin dah kan ṭhut kan dir lai kan ti lio caan ah hi bantuk ah hin Rungtlang au thawng in hi bantuk zawn ruat khan khan a um tikah hin nan cung kan i lawm tuk ti leng hi kei ka chim khawhmi um lo i kannih kan khua cu hika hmun ah ka chim cia bantukin minung kan tlawm te i rui le ummi hi zeitindah a dam lomi tete kan hramh khinh lai, zeitindah khua kan ruah lai, khua zeitindah khua kan tuaktan lai, zeitindah kan timi lio caan ah hi bantukin Rungtlang au thawng in hi bantukin caan ṭha nan rak kan pek kan hmuh tikah nan cung kan i lawm tuk timi kha kei ka chim khawh tawk siseh law nan cungah tampi lunglawmhnak ka ngei. Nan tuah nan sermi siseh, nan ṭhut nan dirnak kip ko cungah Pathian tu nih a zan thluachuah in pe cio ko hna seh ti kha kei kan biadonghnak si hram ko seh. Siseh kan i lawm kan i lawm. Cuti si ahcun kain Christian nangmah sin lei khan a vai ah bulh a rak pemi kahan van ha khuami ngaihchiatnak a hrawmpi mi hna min cazin te kha kahan vun kan rel piak law cu dih cun kan caan dang kha kan vun peh ṭhan lai. Okay, siseh, a rannak tu in ka vun kal lai i update an min pawl an min list ka vun chim ta hna ma fat lai i. A pakhatnak ah khan Pu Fung Hung dollar 50, Thawng Zel dollar 50, Christina Biak Tim Par dollar 50, Zan Hnin Hrawng Vun dollar 50, Sui Tin Tial Hakha 100 an si. Atu bantuk in mipi hika hmun ah vanha ngaihchiatnak hmun ah nan ngaihchiatnak nan hrawmpinak hna nan rak langhter nan thlacamnak hna zongah rak philh hna hlah u tiah ti kha keimah pumpak hrimhrim zong an vun in ca ka duh hna. Atu bantuk in ngaihchiatnak a tongmi Vanha khua keimah pumpak hrimhrim zong in siseh mah dih in cun tuzan ah hika hmun in Rungtlang aiawh zong in hika hmun in nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi ko hna thlacamnak zong in kan in bawmh ko hna tiah timi te kha vun langhter ka duh. Vawlei cungah hin aho hmanh hi vawlei cungah caan saupi a nung ding hi aho hmanh hi kan um lo. Asinain in a caan phak ah hin cun inn a ṭin ding lawng te kan si. Asinain inn kan ṭin dan hi zeitindah inn kan ṭin cio? Kan caan a zat ruangah ma kan ṭin siloah atu bantuk in kan nau le tete kan fale tete ka vun zoh hna video ka vun hmuh hin Facebook ka kau ah hin ka celh bak lo. Ka Facebook page a rannak in ka thai tawn. Hi bantuk in ngakchia zeihmanh an thei lo, an cawn liomi tunai nan chim bantuk in an cawn liomi ca hmanh zei a si an hngal lo. Mah an vun cawnmi zei kan tong tiah ti hmanh an hngal lo i hi bantuk in thihnak lohnak tiang in a vun kan phak tikah hin zei bantuk in dah inn kan ṭin tiah timi hi khuaruah caan hi a cu ngaingai. Mipi hna zong nih atu bantuk in ngaihchiatnak a tongmi hna vanha kan ning ngaihchiatpi ko hna tiah tinak caah hin hika hmun in nan kut nan rak samh cio dingah keimah pumpak hrimhrim zong in ka vun in sawm duh hna. Mah dih in cun pumpak cio nan thlacamnak ah vanha khua ngaihchiatnak a tongmi chungkhar si hna seh, aa khawngmi chungkhar atu lio ah atu nain chim bantuk in i conghhramhnak caah daily basic life hmenh in kan nunnak caah khuaruahhar vansang in kan um te. Mah lio caan i zawtfah ngandam lo thihnak nunnak tiang kan vun phak i i zohkhenhnak hmenh ngei lo te i a ummi an rak um kha cu siram tuk in kan um caan hi cu a si ti lo tiah timi hi keimah pumpak hrimhrim zong in khua hi ka ruahmi si i mah bantuk tein in nan thlacamnak zong rak philh ve hna hlah u. Mah ti cun nan chawva te zong hika hmun ah ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna, nan ngaih kan in ngaihchiatpi ko hna tiah tinak caah nan chawva te zong rak chuah rih ko u tiah ti zong kha mipi sinah ka vun chim duh. A chuah ciami ngaihchiatnak a hrawmpi mi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hika hmun in ka vun chim duh. Cu vial khan si rih seh. Siseh, tampi kan i lawm. Khan tuzan ah rak ka hin kut rak samhtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun hi Rungtlang au thawng lawng si loin hmunkip ka kip ah ka hin hi Vanha khuami ca khan an ngaihchiatnak an hrawmpi cio hna i hmunkip ka kip zong in a rak thawhmi tete tampi kan i hmuh hna. A hlei in vaurawng ti bantuk zong ah kan i hmuh hna. Cu bantuk lawng si lo khin ka dang i nan vei ah ramdang ummi Japan hei ti bantuk te hna le ka dangdang zong kha nanmah le nan ram cio zong nan rak i khawl ti thawng kan theih i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan zong ka hin vei ah a rak zohmi vialte kut a samh rih lomi nan um si ahcun hika hmun ah kut rak samh cio timi te kha vun chim ta ka duh i tuzan a samhmi hi minung pasarih lawng nan si rih i vei ah nan tlawm tuk rih. Vun samh thluahmah cio timi te kha ka hin vun nolh chap ka duh bi cu si. Hi cu ti si ahcun ka hin vei ah biachimnak kha kan vun peh ta ṭhan rih lai i ka hin hmung ceu sin in khan biachimnak kan vun peh ṭhan lai. Cu dih cun kanmah team chung lei zong khan ka caan kan vun la ṭhan ve te lai khan Pu Hmung Ceu nangmah sin a caan vun in pe ning law. Siseh, hi bantukin Thih lonak kan ton lio caan, kan mit a muih, kan khua a muih lio caan ah hi bantukin rethei le thaba in miphun le ram caah rian a ṭuan i Rungtlang au thawng nan cungah pumpak pakhat cio lunglawmhnak kha chim ka duh. Lunglawmhnak cu ka u le ka pa le ka pu le nih an chim cang ko i tampi cu ka nolh ti lai lo. Cun thil sining kongkau kha cu Lailei a ummi Reverend, Reverend Ca Peng le Pu Ceu Tum nih an chim cang caah aa thuat sual lai caah tampi ka chim ti lai lo. A theih kan theihmi le veizang a um fawn ṭung lo i tampi ka chim ti lai lo. Kei cu keimah ka ruahnak te le ka thinlung put le kan tonmi kongkau ah kan lung a fahmi le hmailei kongkau ah kan fale ca i hmailei i keimah pumpak in khua ka hei ruahmi tu keimah lungtho tu in ka chim lai i ka chim sualmi le ka palh sualmi le kaa nawnnok sualmi a um sual cun rak ka ngaithiam te u law timi kha vun chim ta ka duh. I hihi kan ton kan tonmi cu nan theih bantukin hi kan ton zan kan ton ni kan theih tikah vawleicung khuaza ummi miphun vialte kan mit a mui kan lung kan thin a fak kan thinlung a fak cio. Sihmanhsehlaw kan ngaihchiat bu le kan thinlung a fah ko bu ah Khrihfa kan sinak hi kan ngei i Pathian min in i hnemhnak khi keimah pumpak tein ka ngei. I asinain Khrihfa kan va si zongah kan fale an ton ning le kan khua i a ton ning Facebook ka mit ka la ka hmai ka um lo tikah Facebook le online ka hmuh tik hin ka thinlung hi a kaang. Zeitindah kan khuami hi Zeitindah kan khuami hi bantuk zeihmanh a thei lomi fimthiamnak a cawng liomi nih harnak an ton tikah ramdang i a ummi hna siseh, hmunkip kakip i ummi hna kan fa tu le fa hna nih zeitindah an ca hin khua kan tuaktan lai ti hi ka ruah tik hin ka thinlung hi a fak ngai. Ngaihchiatnak bu ah thinhunnak zong khi a rak chuak tawn. Sihmanhsehlaw ahohmanh sual i phawt le ṭhatlonak i puh si loin kanmah kan ruahnak kan thinlung a fahnak menmen kha a si ti kha ka ruat ṭhan. Hi kan fale nih zei a thei lomi, zei kan tuah ti hmanh a thei lomi nih ruah lo piin ralhrang bom thlak in hi bantuk kan khuami nih harnak an ton tikah kanmah zong kan kan lungre a thei lio ah kannih khua cu ramdang zong ah a chuakmi kan tlawmte. Macun hika US siseh, Australia siseh, Europe siseh minung kan tlawmte. Liklak tiin kan khua a phungmen in global global van ha ti cu kan nei. Upa hna kha he tiah khua kan vun khang kan vun lai kan vun rel i a zei a si zongah hi hliamhma a tuarmi hi cu a zei a si zongah kanmah global van hna in kan tawlrel lai ti kha kan upa te kha meeting kan vun tuah. Zeitindah khua an sak lai kan ti. Ti le rawl siseh, ei le din siseh a zei paoh te kha ṭawan rak la ko hna u tiah Lai lei zangah ṭuanvo an min cu ka chim lai lo. Online cun an min chim ahcun a ṭhat lai lo caah Lai lei zangah khualei i ṭuanvo latu dingah minung pakhat kan chiah. Cun Hakha lei i sizung ummi hna siseh ṭuanvo a latu dingah minung pakhat kan chiah. I kan ngeih kan chiah kan thazaang nih a phak lo tikah dawtu tete khua kip Lai miphun dihlak nih he maw tiah kanmah anmah le an si khawh tawk cio in pumpak le min in ka chim ahcun ka chim khawh dih lai lo caah khua in siseh, peng in siseh, tlang in siseh, bu in siseh a rak kan bawmtu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Vanhna khua hi khua te a si i atu ka pu le ka u le nih an chim bantukin mi zang nih theihmi kan si lo. A ruang cu zei ruangah ti cun khua te kan si. Hakha peng ah khin a ki te ah Hakha peng in mengkul aa hlatnak ah a ki te ah ummi kan si. Cu bantukin thideng le kan ngeih kan chiah dihlak in kan sianginn fimcawnnak tiah kan sianginn kan i sak kan i sak i atu ah ruah lo piin ciam dihlak in sianginn a kan tuahpiak. Zeitindah hi sianginn hi kan sak ṭhan lai le zeitindah kan domh ṭhan lai ti khua ka ruah hin ka thluak nih a phan lo, ka thinlung nih ka ruahnak nih a phan lo. Zeicahti cun hawi bantukin ramdang ah le mi chuak a chuakmi le a rummi le a ngeimi le ahohmanh kan um lo. Hi fimthiamnak atu ah fimthiamnak cawn an duh zongah sianginn a rawk dih cang. Zeiti khin dah tual tual lai ah sianginn kai awk a ṭha lo. Cachimtu minung pahlei khat kan nei hna. Atu an zapi tein zei an lawh kan thei lo. Hmailei ah tah hihi an zul kho an zul kho ṭhan lai maw timi te hna khua ka ruat. Cun kan khuanu khuanu khuapa kan fale thinphang thalau in atu zong hin hmailei ahcun zeidah kan lawh te lai? Councillor hei ti bantuk hna hi auh kan hau te lai maw? Kan fale he dai ah a ngahmi a ṭhihmi hi an um pah len an min a zat cu ka chim kho lai lo. An um pah len an nu le pa sin hmanh ah a riak ngam lomi hi an um pah cang ti si. Mah te khin mah te hna khi ka ruat. Hihi hna ca hin Cianma zi lei in zeitindah kan tuaktan piak hna lai? Zeitindah an thinlung a dermi pawl hi zeitindah council te hna kan lak piak kho hna lai maw hei ti bantuk keimah ruah khin ka ruah i ma cun fimthiamnak hi tah kan an cawng kho ṭhan lai maw ti ka ruah tik hin i ka thinlung nih a ban lo ka thluak zong nih a hei phanh lo bia si lai i cu ruang cun tuzan caan ah Hi bantukin ram dawtnak, miphun dawtnak, Laihritan kan sinak, kan i dawtnak, rungtlang, rungtlang au thawng siseh, a phun a zakip in group in a rak aumi kan khua caah thazaang a hlei in nan rak chuah caah hin lunglawmnak tampi ka nei ti kha chim ka duh i cu vial cu ka chim khawhmi siseh law caan kan hei ngeih rih si le caan rem caan ṭha a si le kan hei peh ṭhan te lai kan tampi ka lawm Pu Chairman na cungah ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh tampi ka lawm. Siseh kan i lawm kan i lawm ka hin tuzan zong na biachimmi ṭha cun a hlei in nan ngaihchiatnak hi kannih nih zeiti hlei i kan ti khawhmi um lo nan cai thla kan cammi ka hin mipi hna in ngaihchiah chawva te an pek khawhnak hnga ding ca i hika hmun ah thawng kan i thanh hna si i kan miphun hi Khrihfa kan sinak Pathian a zummi kan sinak kan i dawtnak atu lio caan thengte ah hin kan langhter cio ding kha biapi ngai i hi bantuk kan miphun ral kan thawh lio kan har lio kan mipi hna an re theih lio caan ah hin a hlei in kan i dawtnak kan langhter a herh bik lio caan a si. Cu si caah ka hin tuzan zong hi vanha khuami hna ngaihchiatnak hi chung i aa rak hrawmmi vialte nan zapi cungah kan i lawm i tuzan zong ka hin vai ah bulh a rak pemi kan harnak a tongmi hna vanha khuami hna sinah bawmhnak ka hin zeimaw ti khawh zat te rak pe ciomi nan cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i cuti sia cun kan caan kan vun peh rih lai i vai ah kan chairman sinin ka hin Pu Siang sinin vun kal ta usalaw vai ah Nai hrawng cu nangmah zong nih vun peh pah chih tuah law keimah pumpak zong ka lungfak ngaimi pakhat cu Matupi si zong ah Hakha si zong ah hmun dang tete si zong ah sianginn bak khi a kah thluahmah ko nai hrawng cu mu cucu new ah hin ka rel mi si. Atu i an tonmi Vanha khua i kan tonmi kan Lairam kan Chinram kan Hakha peng chung i kan tonmi hi hi lawng si lo ka dang zong hi a kah ngai. Sianginn tete bak hi a kah ko. Cu si caah hin ralhrang nih hin sianginn hi kan fale hi target bak in a kah ko mi hna hi vai ah zeidah si hnga ti zong vun kan chim pah chih tuah lo ti ka duh. I nangmah caan vun in pe ta ning law ṭha na ti ning paoh in caan vun hmang ve law. Siseh Pu Thawng ka lawm. Tuzaan ah a hleice in Vanha khua upa hna te kan u le kan pale hna ramchung sia ramleng hika US ram sia na kan kan telpi khomi hna nan cung kan i lawm taktak hi si timi zong te kha vun chim ka duh bi si. Hi Laimi hi mi tlawm te kan si. A hleice hi bantuk i nan khuami nih kan ruah lo pin harnak nan ton tikah hin nanmah tluk in kan ngaihchia ve ti usulaw nan zum men lo sinain ka chim tawnmi cu khi minung kan sinak hrimhrim ah miphun dang hmanh an ngaihchiatnak khi minung nih khin cun te minung fale cun te a tuarpi mi kan si. A hleice in Laimi te kanmah Hakha peng te a hleice in kan nih Rungtlang Innpi meng lamnai te te meng ce chim duh hlah sila meng 20 reng lo ti lawng hlami khua ummi nan si tikah hin kan tuar bak ko kan ngaihchia bak ko timi te kha hmasa van chim ka duhmi si. Nan ngaihchiatnak a chia tuk hringhran ve. Movie te video clip te a kan share mi hna kan van hmuh hmanthlak na kan hmuh khan cun kan lung he kuai tuk ve timi kha hmasa te van chim ka duhmi si. Pathian tu nih Nunnak a liammi hna, chungkhar hna, cun atu i aa zohkhenh cuahmahmi hna, a zual deuhmi hna hi damnak pe hram ko hna seh timi kha kan thlacamnak cio si timi te kha a voikhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah hi bantuk tein tla-aunak kan tuahmi hi ralkap nih rak ngeih lengmang ve ko i te mi Aung Hlaing le minung pawl nih rak in ngeih lengmang ve i Laimi hna hi tluk men i dawt timi te zong kha kan thei ko hna seh ti kha kan duh ko i tuzan kan biachimmi zong rak ngaih ṭheo lai. I Pu Thawng na vun ka halmi te kha tlawmpal te vun chap ka duhmi cu tulio hi Kawl news te hna kan in zoh ahcun Kaya lei Karen lei khi a zual ngai an nih tu hi ni fa nawn te bom thlak hna. Cun kanmah Laitlang hi tu thla lawng te bak ah Mindat ah voi hnih aa nolh voi hnih keimah theihmi lawng tein mu. Cun Matupi hi voi hnih bak aa nolh tunzang khan i zan tini kha thlak ve rih hoi. I zarhpini zan ah khan putawk he hika hin Rungtlang thong ah kan i ruahmi zong bia kha kan vun tel i mah hi mi online cawlcang ning hi zoh hin a rauh hlan hi election zong neih ca hin Hakha le Tidim lawng hi tang cang i Hakha le Tidim zong hi kan him lo mi hi kan thlak te lai a kan thlak khomi si ralrin kan hau timi kha kan ceih i kan i ceihmi kan i ceih hnu kan i ceih lio khan an rak thlak diam cang tinak kha rak si an thlak ka hrawng kha rak si lai. I a tawinak kan chim ko cun minung lungthin a keng lomi uknak pi lawng khi tlaih duhmi an si. Atu i Donald Trump nih Venezuela tamra pa khi tu khi a herh tlaih ding in nawl a chuah cang i mah pa khi amah ana hmunnak ding ah minung a thahmi khi kum khat chungah thong 80 pa khi thah hna mu mipi sawh khi. Hi kei chim duhmi cu atu ah kan cozah pi nih hin Hakha peng hi Hakha i khualipi si caah hin thimnak ka tuah ding hi ka ṭih hna seh tiah tlerhkhawnnak ah minung nunnak kha zeihmanh a rel lo i a kan tuahtomi si caah hin kan thlacamnak zong kan do lai cun kan thazaang zong kan doh hau timi te tu kha tlawmpal te vun chap ka duhmi si. Pathian nih hin amah lo ding tein a kan ser i a minung kan si Pathian fale kan si timi kha tuzan ah vun chim ṭhan ka duh. Pathian nih amah muisam keng a kan ser tikah kan sual i kan nunnak a liam ko ding kha kan siat lo caah fapa ngeihchun a tlanhmi minung kan si a fale kan si Pathian dawtmi fanu fapa kan si ti kha tuzan ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Atu i liammi hna kan fanu kan fapa ti ti khi Pathian nih dawt tukmi hna Bawi Jesuh vawlei cungah rak tlon len lio hmanh ah mu ngakchia bantuk tein nan lungthin a thian hau ti ngakchia rak cawimi rak pommi kha Pathian in hi ni ah dawt tukmi hna an si. A dawt tukmi fale a dawt tukmi cu hmanh ah hi ti mei mei a kan thah ko hi cu mi lung hi a fak tuk i zei kan ti lai. Hi cozah pi hi cu kan doh hrimhrim hau fakpi kan doh hau ko timi te tu kha Pu Thawng nih tawi te vun chim ka duh i a caan um cu kan vun pe te lai te ka lawm ah vial khin ka vun chim chung lai. Siseh kan i lawm ṭha tuk. Cuti sia cun ka hin Christy lei khan update tlawmte kan vun kal ta lai i update tuah ding te kha vun kan tuah piak ta law cu dih cun Mr. Henry nangmah caan ka vun in pek ve lai. Te update tuah ding kha ka hin minung pathum te ka vun ngei chap ṭhan i atu bantukin a kut a rak samhmi nan cungah kan i lawm tuk tiah ti kha vun nolh chap ṭhan ka duh. Ka hin Hakha khuathar in Ṭial Peng dollar 50 Pu Tawk Cem Hakha khuathar ṭhiamṭhiam seh dollar 50 mah dih in cun Pu Van Thawng Ngalang khua in dollar 100 atu bantuk in nan kut nan rak samh nan ngaihchiatnak nan rak langhtermi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah ti kha vun nolh chap ṭhan ka duh. Ka lawm. Siseh kan i lawm Christy dang tete zong kha nan vun kuat mi nan min aa tel lo sual siah khan cun ka hin kan ngunkhiang na vun check cuahmah rih i update kha vai ah kan vun tuah ṭhan lai i tuzan hi nan theih bantukin ka hin Vanha khuami hna ṭhutpi zan si bantuk khan a rak kan zohmi vialte Hakha peng ka hin hmundang ka dang zong i kut a samh rih lomi nan um si ahcun tuzan kan hmeset cu zei si hmanh ah a tlawm le tam kan ti lo i kan ngaihchiatnak hi kan zapi tein kan miphun i hrawmpi tuah usih ti hi kan duhmi si. Kan miphun zong luatnak hmun ah kar kan hlang thluahmah. Nun kan cawng thluahmah, mah te ṭhihruai zong kan cawng thluahmah, i dawt i dawt zong hi kan cawng thluahmah. I cu si caah cun ram ṭha kan ser khawhnak ding ca hin vei ah Pathian zong nih vei khi phundang chim ahcun a dawtmi hna miphun hi tampi le cinkhan a pek hna. Khi vei ah cawnnak tampi a pek hna Israel miphun zong hi harnak an ton ah hin an i daw ma daw lo ti tiang hi Pathian nih hneksaknak tampi a pek hna. Cu si caah hin tutan nih kan tonmi thil vialte zong hi ngaihchiatnak kan ton ko bu cungah hin minung hi Pathian nih zeidah kan cawnpiak ti kan ruah hau. Cucaah cun kan miphun vialte zong kanmah le kanmah i dawt ding. Minung hi zeitik hmanh ah khuazei kan umnak hmun hmanh ah harnak a tong ding kan si. Cu chungah kanmah le kanmah i dawt ding zong kha Pathian nih a kan cawnpiak i tuzan zong ah hin Hika hmun te a tlawmtam kan ti lo ka hin nan kut rak samh cio ding ti zong kha vun nolh chap ka duhmi cu si. Cu ti si ahcun ka hin Mr. Henry nangmah caan ka vun pe lai i ṭha bik na ti ning in caan vun hmang tuah law. E caan vun tuah lo zi pakhat hrawng ta ngai tu he. Adang hi ca ngaih lawng in rian ko cang lai ka chim khan ca pe thluahmah ko cang lai. E atu tiang ah thawng nan kan thanhmi siseh nan ngaihchiatnak nan lunglawmhnak bia van hna le kam in nan chimmi cung ah kan i lawm. Nan chim thiam lomi le nan chim philhmi zong kha a tampi lai natein ngaihchiat lio ahcun minung hi lung a pit dih ti si. Music thawng hmanh khi darkhuang hnachet bantuk si tiah Bible ca nih ti bantuk khan chim ding nan duhmi kha tampi ko lai sihmanhsehlaw ngaihchiat lai lio caan theng te biachim khar khar ngai e. E tuzan caan ah hin Hakha peng he ramdang phanmi kan tlawm te lo. US ah, Australia, Malaysia, Denmark, Norway, Europe te, India kan tampi hna. Sinan kutsamhmi kha kan rak zoh te khan nan tlawm ngai rih. E ngaihchiatnak kan i hrawm lio caan ah hin fanghra na samh zongah makhakha Laimi hi tluk hin ma an i tlaihchan, hi tluk hin ma an i ngaihchiatpi timi kha a biapi ngai tuzan caan ah. Atu Kawlram nih aa tinh pengmi Kawl cozah nih Ne Win chan aa tinh pengmi cu genocide si. Genocide cu zei si ti cun Lai holh cun Mirang holh thiammi zong kan tampi ko cang i te. Ci hmih kha si ko. Ci hmih kan ti tikah hin Laimi vialte ka thah dih hna lai ti theng khi si lo. Ci hmih chung i systematic sinhit ṭicia te chungah aa telmi chung khin zei hna dah an si ti cun racist miphun va hloh va thah kan biaknak te hna kha va hrawh dih. Cun minor ethnic an ti hna te Kawlram chungah tlawm deuhmi Kachin, Kaya, Kayin Chin, Yakhain he ti bantuk kha va hloh dih. Cun kan biaknak Khrihfa phung kha va hrawh dih. Mah vialte kha tel dihmi si. E makhakha Ne Win chan in an tuah lengmang i Tain Sui chan in atu tiang hin hmailei zong ah an tuah zungzal hnga dingmi kha makha si ko. An ngol hlei le lo makha. Cucaah cun a kan ngol hnga lo dingmi, a kan tu peng ko dingmi kan va tuk ve hna i harnak kan va ton mi ngaihchiatnak kan va ton lio caan ah a theihter lomi zong kan tampi rih cu tu ah hruaitu chung zongah mu khuanu khuapa nih bochanmi chung zongah a thei lo pungsan bak in a umtermi kan um rih cu. Tuzan caan zongah zo video tete rak zoh nan thlah cio hna kan ngaihchia nan ti kan biathli tla ti kan celh lo nan ti ya tuzan nan kun nan sam kun lo question hal kan duh ve mi na cu van hna he a pehtlaimi me a peng ha a pehtlaimi zong kha nanmah le nan pengtlang cio nanmah le nan khua cio nan thawh hrim te ko lai sihmanhsehlaw kha he a pehtlai lomi Laimi a si ve ṭungmi Tuzaan caan ah nan kut samh ṭhan ding kan sawm hna. Zeiruangah? Baibal ca nih kan i dawtnak hi kan hmurka lawng si hlah seh ti, tuahsernak lang seh ti. Israel pawl kha Paul nih a sik hna. Nannih cu Pathian hi nan hmurka cu nan ngeih nan naih ngai natein nan thinlung cu nan hlat tuk ti. Tuahsernak aa tel lomi. Laimi tampi hi biakinn chungah Pathian thangṭhat le thlarau nih a ka tlak hei ti hei tluk hei ngalh rul bantuk i mer le hallelujah ti pawl kan au thiam ngai na tein thlachiat zawnruahnak i ngaihchiatpi caan ah hin aa theihter lomi kan tam ngai. Mifim hen min chim lengmang zongah kan i cinken hnga kha ding kha si lo te ka Facebook te zong kan rak thlah i mitcaw nak an cei deuhmi hna pawl cu zei dan si ti ahcun a mit khua hmu ko natein aa hmuhter lomi ngaihchiatnak hi tluk kan ton bom a kan thlak sianginn te hna kha atu sianginn thengtheng te aa tinhmi khi vanlawng zong nih a tinh hramhram i su rungtlang in va thlah cun mi drone zong nih a tinh hramhram i si timh ciammam tein an ṭhuatmi sim khi sihmanhsehlaw an a mawngtu khan thiam lo deuh caan ngatmi dok su cun zei ruang dah cacawn ni khat ni nazi pahra thengtheng an i tinh cun hi lio te hin sia siam an tling lai e siang ngakchia an tling lai an ci kan hmih dih hna lai ti khan i tinhmi si Kan ngakchiat lio ah Rungtlang hrawng hin khuai kan chim tawn e. Zei ruang dah zan ah kan chim tiah cun zan ah cun khuai khan riak dih cang lai, meifar kan i put lai, kan duah hna lai, khuaipi khan kang dih le khuaifa khan lak dih hna lai tiah tinh buin kan kal. A caan kha kan zoh. Zan ah khuai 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 kha khua hmu le lo ti salon a bu chung an um dih lai e, kan khangh dih hna lai tiah a kalmi kan si. Cucaah cun nihin ni caan ah vanlawng in a rak kan kai hnawh i Rungtlang zong in suicide drone khan thlah i zeiruang dah van hna khua khua ti ken Hakha khin meng 22 hrawng va seh law thli cung cun Meng sarih meng riat hrawng va hlat lai cu. Mah vialte an va zuan tar i khuachung zong va puah sawsawh si lo, khuakam zong va puah sawsawh si lo, ralkap umnak zong a puah si lo i sianginn cung theng theng te an puahmi cu hi ngakchia hmailei a ṭhangcho dingmi a fimmi va thi dih hna selaw Laimi hi va lo tlau dih hna seh ti khi dawh a si. Cun cu an i tinhmi an tuahnak chungah zeidah a cang ti cun kan miphun chungah ngaihchiatnak cang. Minung he nangmah nih fahnak na theih rih cun na nung rih ti si. Mi fahnak kha kuchin na sa thiam lo. Cun na theih piak thiam hna lo ahcun vawlei cungah a sual bikmi cu mah kha si ti si. The worst. Mah a theihthiam theihthiamnak ngei lomi kha saram saram hmanh i dannak zeihmanh um lo ti si. Cucaah cun mi cungah fahnak a tlungmi kha kuchin na sa thiam. Na an zawn na ruah thiam, na siaherh thiam hna cun nang zong kha minung na si ve tinak a si. Phungthluk ah an ngeihmi mu. Cucaah cun hiti an kan tuah lengmang mi chungah hin atu Kawl ralhrang nih khin zeidah an tuah ti ahcun war crime. Ralkap te hna kan tlaih kan bek kan chuih mi hna khi war crime ah ruat lai ci war crime si lo mi khi. Atu US ralkap hoi nai cu na ralpa na tlaih cun hrem bak na hrem lo cu hman mi chim le lo tian cawnpiak hna mu maka war crime si lo. Sihmanhsehlaw tu war crime cu atu van hna khua i bom an thlak i ngakchia zei hngal lo thihmi khi war crime cu khi si. Tuah lo ding mi an tuahmi human right vialte hrawk dihtu ningcang lo khuasak ram chungah midang cungah midang right hrawk dih cu anmah ka dong cu. Kha bantuk ral doh lio se ka chim cia ka saloma ka theih cia saloma Pathian nih ka chimmi surah hi ti tuk tuk le Prophet ka piu i Pathian nih bia ka o ka theih a or tun to Pathian or an theih mi cu telephone tampi cang mu or tu to kan ngai cio le cu kha man tuk hrokhrol prophet te kha tu chan ah tampi kan chuak mu lih si ma kha atu bantuk ngaihchiatnak kan ton lio caan ah hin na ngaihchiat taktak le Pathian na zum tak lo cun na ngaihchiat na chaw rak chuah ve fang hra zong rak chuah fang 20 zong rak chuah na ngaihchiatnak kha rak langhter a ngei lomi num lo na ngei dih ya biar cawk na dua fang hra na ngeih ko ṭung fang 20 na ngeih ko ṭung Rian kalnak na ngeih lo ah mi motor hlan duak zong in thlakhat 50 kan pek le te tangka na ngeih ko ṭung. Nangmah le na herhnak ah. Ya mi ngaihchiatnak an ton lio ah Laimi le Laimi Khrihfa le Khrihfa ngaihchiatnak kan ton lio kan i zuan hnawh lo. Midang nih an kan zuan hnawh lo hmanh ah Hakha pengtal mah le neihniam tal yak ni zuan hnawh lo. Tuzan caan ah kut a sam rih lomi zong na lung a thleng bak na kut rak sam. Ve thiah ka zawn kan in sawm hna. Atu ralkap nih war crime an tuahmi chung ah hin ngakchia thah lawng si lo nu an tlaih hremmi hna tampi rih. Maw zeitin nan tuah hna? Nu aa dawh deuhmi hrai chungah sii an peihpiak hna nan theih dih thawngpang. Cun an tlaih khawhmi hna minung hriamtlai va si theng lo zongah khuabawi ma cun cawngsiam ah an tlaih in hrem rih hna. An angki lo bawm lo an hrem hna. Mah zong kha war crime si ngaingai cun human right an chuhphohmi si ma kha quota an suai hna lo an pek hna. Kha vialte kha tel dihmi si. Ka chim cang bantuk ke cu bia ka chim cang cu tawi tein ka chim la lo. Peh thluahmah lai ka ti kha mu. Cun caan zong he zei zei pipa chung va ngei ti lo e. Chim duh min um sela ka chim khawh khan na va chim te lai. Atu chan ah hin US ram hin zoh hna la minung tampi khi zeidah na biak ti hna lo Muslim ti zong ti lo Khrihfa ti zong ti lo Hindu ti zong ti lo I am spiritual man I am not religious man timi hin tam tuk cang zei ruangah biaknak an zoh tik khan chungthu lengnal kan tam tuk kha an hmuh tikah khan oh kan pum hi thlarau biakinn si biakinn kan phanh tik khan chungthu lengnal religious men kan tam tuk ti an theih tikah khan anmah tein Pathian bia min tam tuk cang. A ruang Pathian ṭanh lo in uarmi kan i ṭanh hna cu mi hmai biachim thiam tukmi biachim sau tukmi mi zawn ruat ngai i bia chimmi hna pawl khe Laimi cu kan i thei dih hna te. An min ka chim hna lo cu thangchiat si lo ma kha general in ka chim lai namah le nan Khrihfabu cio ah ngia nau la khi hna pawl khi humanitarian ca siseh atu raltuknak ca hin siseh tangkan thawh Tangka an thawh lem lo khana pawl khin. Mi nih zei rel huaha lomi, mi nih theih huaha lomi tu nih hin punghman tein nan rak thawh cu tu hi. Tuzan caan zong ngaihchia chawva hlumi tete kha zong minam hen nan Khrihfabu zei nan relmi hna khin si theng lem lai lo. A theih zong nan theih thengmi khin si theng hna lai lo. Rak thawh ko cu mah hna pawl nih khan. Zei ruangah kan lungfahnak kan ngaihchiatnak kha a chim lawng thiam i thawh ṭung lo sen lih sim kha vel le si vel le lai holh in. Laimi Pathian kan biak dan hi ti vel hlen kan bia cu atu hen Laimi vialte zei biaknak Khrihfa nin ti dih ko lai. Pathian na zum ma zum nan ti dih lai. Pathian na daw ma ti usalaw Pathian ka daw timi he ti sia Pathian cu din na daw ti an hal na so din na phit cio hnga kan phit cio hnga mu. Bawi Jesuh nih kum thum chung thawngṭha chim hin a chimmi he a zapi tein dawtnak kong lawng te si. David te hna nih thangṭhatnak kong kha hlan rak san rak chim liangluang eh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak cu dawtnak lawng te si. Ni hmanung ni ah cun tuu le meheh ka ṭhen hna bantuk khan vawlei cung mi vialte ka pumh hna ka ṭhen hna lai, tuu kha dang ka chiah hna lai, meheh kha dang ka chiah hna lai ti cu. Tuu lawng vancung khuan kai lai, meheh cun kai bak lai lo ti. Ni hmanung ni ah a tanglei khan hrilhfiah ṭhan mi cu zeiti ṭhan? Phungchim si lo ca Bible cang kha ka rak hrilhfiah thluahmah le lo eh. Tlangaunak si ko ca ka hi peh thluahmah ko lai te namah nan duh sela Bible ca cu pumpak zong ai kal te ko la Bible ca cu kan cawnmi zong si ko hei phit thluahmah ko lai a poinak ko lem lo te. A tang ah khan zoh ṭhan u zeiti ka ti hal lio ti a ka pemi hna thong ka tlak lio ah a ka lengmi hna ka zawt lio ah ka lengmi hna hruk awk ka ngeih lo lio ah ka hruk awk ka pemi hna ka ngaihchiat lio ah ka hnemmi hna kha a ti hna cu ma kha. Cucaah cun tuzan caan ah zei chim ka duh Khrihfa kan sinak Laimi kan sinak he porhlawt ruamkainak le Laimi ka si ve Khrihfa ka si ve ti si loin kan ngaihchiatnak zong hrawm hna usih tiah kan sawm hna. Kan ngaihchiatnak kha kan ngaihchiat kan chawvan langhter hna usih tiah kan sawm hna tuzan caan ah. A thong in kan hna lo tuzan caan ah a za zong kan hna lo. Fanghra fangkual 50 khat rak thawh cio. Na ngaihchiatnak kha langhter cio. Cunghu blood donation na rat lio ah zeirong na fangkhat cio lawng kan hal. Thei ma? Fanghra cio kan hal cun pe kho sual lai lo ti zong phan lai. Fangkhat cio cun pek khawh dih ti ka theih so. Laimi zeizat a lu u ye kha a duhmi si. Laimi thong zeizat dah ka member chung an i tlal lai ti kha a duhmi si. Piah ding ah Paṭhemia kan cawh lio ah Laimi kha kan i daw ngai hna. Laimi cu kan tlawm cu kan i daw ngai hna. Cu khan Laimi lawng te kan ngaimi zong Laimi tam deuh cu nan si. Tuzan ṭhum zong Laimi lawng te kan si te. Laimi kan tlawm cu kan i daw ngai hna. Kan tam ah cu kan i rem hna lo. Cu a ṭhusan ngaimi si. Kan umnak paoh ah mah kha si. Kan tam tuk cun bu ṭhen he ti bantuk i doh he ti bantuk kha tam ngai. Kan tlawmnak cu kan i daw ngai so. Lungco mi zong kha kan tlawm lio te si kan i daw ngai. Miphun dang nih kan zoh lengmang tikah khan Laimi hi kan in zoh hna unau man in si ti kha si ko. Zei ruangah kan i ṭhekkhiar ning, kan i dawt ning, kan i zawnruah ning kha an zoh tikah Laimi hi unau lawng te man si hnga tiah an kan ruah cang ma kha. Unau si lomi, holh aa khat lomi zong kha unau an kan rel dih cang. Zei ruangah kan i dawt ruang a si ma kha, kan i tlaihchan ruang a si. Bawi Jesuh nih zultu kha ti ve hna. Nawlbia ka thi cang lai, nawlbia pakhat te kan cah tak hna. Cu nawlbia cu pakhat le pakhat nan rak i daw lai te. Cu nan i dawt kha midang nih an hmuh tikah aw mah hna pawl hi pei Jesuh Khrih zultu cu an si ko hi timi kha midang nih an rak theih lai ti cu. Johan khan rel mah tin mu a ti Bawi Jesuh nih. Mah he nawlbia thar kan pekmi hna cu seh kan cah takmi hna sin nan rak tuah bak lai ti. Laimi zong mah kha si. Kan ngaihchiatnak caan ah ngaihchiatnak i hrawm ding, harnak kan in caan ah harnak i hrawm ding kha Bawi Jesuh nih kan cah takmi si. Mathai pasarih kha zoh ṭhan hmanh u, ka pa ka pa timi pa vancung khua nan kai lai lo ti. Ni hmanung ni a phak ni cun na min in khuachia kan ṭhawl hna, mizaw kan damter hna, thawngṭha kan chim, khuaruahhar thil kan tuah nan ti lai nain kan hngal bal lo kan ti te hna lai tiah amah Bawi Jesuh lila nih te kha Farasi pawl zun ding bal lo cheuhra cheukhat ṭha tein an pek ṭha tein thla an cam ya Bawi Jesuh nih misual pawl ti hna miṭha pawl mifel pawl ya ti hna lo zu nan ding lo kuak nan zu lo Cheuhra cheukhat ṭha tein nan pek thla ṭha tein nan cam Bible nan rel nawlbia nan zul nanmah bantuk miṭha pei vancung khua cun kai ding nan si cu ti hna lo an thinlung hmu hna cu mah hna pawl kha midang cungah nek an ngeih ning, anmah le anmah nih uarthlar ning, anmah le anmah kha miding, mifel, miṭha, mifim an i ruah ning, midang cungah zawnruahnak an ngeih lo ning, dawtnak an ngeih lo ning, mi ngaihchiatnak zong zeihmanh a rel lomi an si kha. Bawi Jesuh nih a theih tikah chungthu lengnal te tahchunhnak pakhat a chimmi cu zeiti? Lazaruh le mirum pa khan an ti. Lazaruh cu thi vancung khua kai te, mirum pa cu thi hell ah kal te. Tahchunhnak si mu kha taktak si lo, hell ah kal te tak tinak zong kha si lo. Sihmanhsehlaw a si te lai ko mi kong kha Bawi Jesuh nih chimmi si. Rum hi sual ma sual lo. Zei ruangah Bible ca zong nih ti cu a tha thumi cu sifah a hau ti. Cun vawlei cung ah hin hawi ngeih mi ngeih ka duh lo cu lih su hawi ngeih mi zong ngeih ve hau kan dam ko ahcun mu kan dam ko ṭuan khawh ko ahcun mirum pa kha rum kha sual ma cu a sual lo zei ruangah a fim ahcun rum ko lai ta a ṭuan ahcun rum ko lai ta sipuai hna tuah va thiam stock te hna cawk va thiam a rum ko lai ta Mah lio khan mah pa kha Judah mi si, a thil thuam ṭha rum. Mi zapi hmuhnak cu no Pathian theimi si, Judah mi si. Israel miphun si, Pathian thluachuah hmu ko lai. Cheuhra cheukhat ṭha te pemi si, a rum he Pathian thluachuah hmu bak in le lo ṭha he ngaihchiah chawva tampi ngei hen ti ko lai. Sihmanhsehlaw thi tikah hell tla cu mah pa kha. Zei ruangah a tang lei khan hrilhfiah thluahmah ko kha. A pawng i ummi Lazaruh kha mi sifak te si. Cabawi cung i a ṭilṭawtmi rawl ei ah khan rak ra tawn. Uico nih hma an liah. Mah pa cung hmanh khan dawtnak zaangfahnak a ngei lomi mirum pa kha a thih tikah cun hell ah thlarau kha kal ko. Aa ngaichih tuk. Aa ngaichih tuk i a unau a tangmi hna pawl kha va cawnpiak dingah Lazaruh kha va thlah ṭhan tiah Abraham nawl Abraham nih duh ma duh lo. Nu unau cawnpiaktu ah prophet an tampi rih ko kha. Moses te pawl um rih ko kha. Kha hna pawl bia kha ngai hna selaw nu unau cu ka hin rak phan lo tiah tawinak an chim. Cucaah cun mirum pa nih aa palhmi cu zeidah a si? A rum kha si lo, a fim kha si lo. Amah nak mi sifak deuh cungah dawtnak zaangfahnak ngeih lomi khi si. Tuzaan caan ah rak kan ngaimi zong Khrihfa kan sinak biakinn ah hallelujah amen Bawipa na min thangṭhat si ko seh amen thlarau ka co ai zeiti lennak sa khan a herh deuhmi cu kan pawngkam ah ngaihchiatnak a tongmi hna ngaihchiatpi kha si. Bawmh a herhmi bawmh kha si. Bawmh a herhmi kan bawmh hna lo ngaihchiatnak a tongmi kan ngaihchiatpi hna lo cun kan pianthar zong hrokhrawl pianthar si. Biaknak lei hruaitu kan simi zong kha Bawi Jesuh nih ti ko cu. An velhmi pa thilo nung lo nungmi pa damiah nih an ṭaihmi pa kha biaknak lei hruaitu nih an va hmuh tikah lamdang an hrial ti ko cu. Sihmanhsehlaw Samaria miṭha pa Samaria pa nih cun mi nih zei in rel lomi Samaria lakfa an timi Israel mi pawl nih cun miphun aa cawhmi tuchan holh kan chim ahcun ah amah hawi hna cu hnam ngei phun dok an si ko cu chia phun dok an si bawi phun zong si lo cu mithiang zong si lo cu hei ti mi miphun thlang thlanglamh nam nih miphun pa pakhat nih a hmuh tikah cun mah pa kha zaangfak tuk a hma a tuampiak a cungah la cung te khin i sibawi umnak inn ah va kalpi a zohkhenh a tawinak cun a cungah dawtnak zaangfahnak ngei Bawi Jesuh nih na innpa kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai timi phi cu hi si tiah biahaltu pa kha a chimh. Cucaah cun na inn kha mah pa kha bia hal tikah Bawi Jesuh kha zeiti vancung pennak hmuh duh ahhin zeidah ka tuah lai ti si mu. Ya nawlbia pahra chungah aa ṭialmi liangluang khan hmuh ka zulh dih cang ti mah pa nih khan. Ah na zulh dih cang cun mifel bak mino bak vancung khua ka ding cu nangmah hin na si tiah ka ti ṭheo lai ti. Sinah a ti lo Bawi Jesuh nih tahchunhnak chim. Bawi Jesuh cu fim tuk cu. Vawlei cung philosopher a ngan bik cu Bawi Jesuh si lai ti cu. E a fim tuk tikah mah pa kha a kha tiah dengtoi in let colh lo tahchunhnak a lungtliannak hnga chim. A chim tikah hin hna lakah hin aho hi dah innpa cu si hnga tiah a ti tikah khan a harnak ingmi pa zohkhenhtu pa kha innpa cu si ko cu ti si nang zong ti khan va tuah ve ti. Cucaah cun Bawi Jesuh nih kum thum chung thawngṭha a chimmi pa duhnak a ti lengmangmi hi zeidah si tiah cun kan pianthar hnuah Khrihfa kan si hnuah Pathian dawtnak kan theih hnuah kanmah bantuk ngaihchiatnak a tong vemi hna va ngaihchiatpi le harnak tongmi hna va ngaihchiatpi le dawtnak zaangfahnak zawnruahnak va langhter kha kan cawnpiak pengmi si. Mi cheukhat cu kan piangthar kan ti mah ni mah thla cun ka piangthar zu ka phiat kan ti sinain Rian kan ṭuan tik kan hrokhrol ning a chawng kan khut ning te hna khi let si lo cu. Rian ngeitu pa zei rel lo dawk sum khi a duh le va sung seh zeidah ka sain ti dawk sum khi. Hika hin Pu Thawng te hna hi sushi dawr tampi ngei mi nan si nan theih ko lai mu. Cucaah cun Khrihfa kan sinak Laimi kan sinak he kan nunnak hrim langhter hau. Biakinn hmai tette va khan te hna khi a caan zong si ti lo. Porhlawt ruam kai simi khi phundang chim ahcun mi hmai va chim duh tuk bia khi si. Pianthar zong a thli tein khi innkhan chung te ah va kal le ah Bawipa ka sual ka palhnak na ngaihthiam ka lawm atu lawng ka theih hlan ka rak thei lo rak ngaithiam ti khi za ko. Mi hmai ma cu ma kha ka rak sia kai ma cu hei ti khi vei da ko si cu hrokhrawl sual porhlawt mi hmai phun khat si mi khi i cua phun khat si tawinak cun. Cucaah cun tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu hika rak ṭhu rak kan ngaimi vialte ngaihchiat a tongmi van hna kan fale ca kan nau le ca hriamhma a tongmi vialte ca kan kut sap khawh rak i zuam bak hna usih. A samh rih lomi zong samh khawh i zuam hna usih. Cun kha Bawi Jesuh nih rianṭuantu pahnih kha bia rian fial hna. Pakhat nih ka huam bak lo hei kei cu ti. A al. Pakhat pa nih khan kei cu ka tuah bak lai ti. Sihmanhsehlaw Bawipa rak kir tikah khan ka tuah bak lai timi pa kha tuah ti lo, ka tuah ka huam lo timi pa tu kha rak tuah a lung aa le ti. Ho cungah dah a lawm? Ka tuah lai a ti ṭung i a tuah lomi pa cung khan a lawm lo. Ka tuah lai lo ti a tuahmi pa cung khan a lawm. Tuzan caan zong ah thinlung i thleh ṭhan kho si cu. Oh, a thimi hna pahnih hi hriam a tlu hriamhma a pumi hna liangluang khi ka unau va zin va si seh law ka fa zin va si seh law zeitluk in dah ka ngaihchiat ve hnga annih zong mah bantuk an ngaihchia ve timi kha na ruah cu ngaihchiat lo nan kho lai lo. Kan phak US kan phanh kar hrawng khan Mirang biakinn ah Lai biakinn cu rak um lo i kan umnak hin Mirang biakinn ah kan rak i pum kan nih hi. Zarhpini fate cu Mirang biakinn cu kan i pum ve. Nu an fate a thimi nupa hna kha tette khannak caan pek hna biakinn ah cun. An pek hna i kan fate he kum sarih lawng sarih in te accident in thi in te. Accident in thi i Kan ngaihchia tuk kan ngaihchiatnak kan cat lo online kan thlah i donation an kan pekmi te te tampi chuak i a thlan sernak a dih leng hin a hlei in kanmah ca tampi tang rih te. Sihmanhsehlaw an chim duhmi cu phaisa tampi an hmuh le hmuh lo kha si loin nan fale hi zeitik tiang an nun lai nan theih lo caah an nun chung te hin diriam tein daw hna mu cu ca kan in duh hna te. Hika Chicago kan phanh lai te kan phanh ka te ah hin ka hawipa nih phone rak ka send. A rak ka send i thong uk phone number na thei ma ka ti ka theih ko ka ti. Ah Malaysia kom ngai mi kan si ma kha kha kai chawnh ta lai ka ti a rak chawn hlah ka ti. Annih cu sushi tuah min si ca zingka te thawh duh min si atu chawnh chawnh hnu tuk cang lo ma na duh cun thaizing zingka te rak chawn te phone cu kan pek ko lai ka ti. A hmaan mi si thaizing zingka te ka rak chawnh te hna lai phone tu cu rak ka pe zaangfahnak tein ti ka pek. Ka pek i a unu kha Korea ummi um South Korea a rak ka chawnh zingka kan thawh hlan ah khin ka ṭapa kha Dallas um i thi ti a si le lo zan pei kan i chawnh ko cu ka ti sia hin zingka tho ti lo ti khuadei hlan ah thi cang ti minung nunnak cu makha si ko Bible ca khi zoh ṭhan hmanh u minung nunnak tham cu rap ah aa foihmi va bantuk le paih ah ruah lo pin awk mi bantuk nga bantuk in si ti. Zeitik ah dah vanchiatnak khi kan cungah a phanh lai ti ahohmanh nih kan thei lo ti Solomon nih mu phungchimtu chung a ṭial ko khi. Cucaah cun na nun chungah hin a ṭhat zong ṭha tuk hlah, chiat zong chia tuk hlah ti. Vanchiatnak timi cu aho cung poah a tlung kho ti. Cucaah cun nihin ni caan ah vanchiatnak van hna khua chungah a tlung te lai. Van hna khua chung hmanh ah cun thihnak a tongmi hna ngakchia tete an nu le an pa cung thengtheng an a tlung te lai ti ahohmanh nih ruah cia chim cia khi si lo. Theih cia cu selaw khuadang zong ah va kal ta khawh si cu. Pawngkam khua zong va kal ta khawh si. Cun cuka khua khuaki kan internet mat um lonak khua cio cio zong ah hin khua ha nei deuh mi an um i van hna khua te na cu khuaki ken bak si cu. Mah lio mah kha khua thengtheng te nih ti nih vanlawng zong nih rat hnawh i rungtlang in drone zong nih an va thlah hnawh thengtheng cu nih dah theih lai. Nai ah thaizing kip tu palik sakhan an ṭhuat na ṭhuat hna a si. Ṭhuat ding pei su. Ṭhuat bak ding si. Zei ruangah? Tlah pok hmanh nih mi at ti su Lai phungthluk ah. Keimah zong ka fa cungah tlung seh ka nunnak ka thap bak lai. Thap phu bak si. Kan dum chungah ka ṭeihchet ka thlah hna. Tu zong ṭeihchet tampi ngei mu. An au an khong e ka ih lio sin ah ten a rianrennak ka tho zei dah si hnga te ka thawh hnawh. Zei ruangah lo ka theih cu. Sa nih a dawi hna cun an on le lo ti ka theih cu. Vun tawi tal deuh lo Henry. Vai ah. Vai parity caan tlawmpal ka vun pe ta la ni he caan tlawmpal rem rem a di ri lo na vun na vun i limin mu. Oh, sisa. Mi mi chim lio ah makha kha se makha se kan inn pawng pa nih khan meithal tampi ngei ko na kap hna lo zei ruangah ar si lo cu. Ar si lo cu ruang ka kah hna la zeihmanh ka usai hna lo ka zuat lo kha duh deuh. Ka meithal chia te kha ka lak i cenghngia kha ka hmuh le cangka te khan na theih bantuk USA saram hi duh tuk ka ngah lo. Sinain kan dum chung ummi cu ka ti ka tin ka kah. Zei ruangah ar ngeitu cu keimah si ar dawtu cu keimah hi ka si. Nihin ni caan ah ngaihchiatnak, lungretheihnak, lungthin kuainak, lungfahnak kong kan chim len ko lai natein a lungfak bikmi cu van hna khuami si. Van hna chungkhat hna khan si. Hriam hma a pumi hna khan si. Cun an fale thimi hna khan si. Ka bia ka denh cang bantuk bia sau lang te hna kha mu bia ka chim cang la pe thluahmah lai an ti cia cang hna kha. Cu cu Paris zong kha van hngak law law a dih in voi te na chim lai. Makha si cu caah cun tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu Laimi kan sinak Khrihfa kan sinak he hmur laka men in si lo. Eh kan in ngaihchiat pi hna Bawipa nih in umpi ko hna seh. Pathian nih in kilveng ko hna seh. Na ngaihchiatnak Bawipa nih in lem kan thiam tuk kha cu paoh nih kan thiam dih. Kan chim lungzal mi kan tuah zungzal mi si. Sihmanhsehlaw ya tuzan caan ah minung tlawmte lawng nih kut nan sam rak sap cio nga do. Na ngeih cio ko ṭung fang hra cu fang 20 cu ya kan hmur kan ka lawng kan ngaihchiat vil hle lawng kan ngaihchiat kan hmur kan ka kan chim cang kan lung tak kan lung chung ummi kha si ding si. Cucaah cun tuzan caan ah hika bia rak ngaimi vialte nan zapi te kan ngaihchiatnak he kan hmur kan ka si lo kan lungtak kan tuahsernak in kan kut kha rak samh cio sih tiah kan sawm hna. Ka bia sau lai caah kan chimh cia cang ko hna bantuk ah khan ka bia sau sorry si ti kha chim hau lo zeicah ka chim cia cangmi si kha siseh Paris nangmah cang. Siseh vai ah at vai Thaizan ah tam deuh na vun i nolh te lai ka ti nain tuzan ah na vun i chim cia dih cang e. Ṭha ṭhiṭhiam kan i lawm kan i lawm. E cun kan tu Paris caan kan vun pe ta lai i kut a rak samhmi tete zong kha Paris a chim dih khan update vun kan pek lai. Cu di cun ka hin kan pa le sin zong khan biahal ding tete zong a um a si ah khan cun tlawmte kan vun i hal ta te lai i vai ah rak kan zohtu vialte kan lungsau tein nan vun kan zoh i nan cungah tampi kan i lawm. Ngaihchiat zan si kan lungfahnak kan ngaihchiat pinak hna kha ka hin tuzan ah kan chim kan rel i cuahcun ho paoh tuzan hi ngaihchiatnak i hrawmpi zan si caah khan nan kut samh cio ding te kha vun chim nolh vun chim nolh chap ka duh mi si kha cucaah ka hin Paris he biachim kan ngei lo nak sau ngai i ani he rian kan rian a thawk ka si cun ka hin real estate zong a tuah i a busy ngai nain tuzan ka hin ngaihchiatnak tonnak caan ah hin hi vantlang khuami hna sin ah hin ka hin tuzan zong vai ah a mithmai kan hmuh tikah hin a cungah tampi kan i lawm i rungtlang kan au thawng ah tu ah ka hin tuzan zong bia vun kan ruah ve lai i nangmah caan vun in pe u selaw ṭham na ti bik in caan vun hmang ve law Paris. Hello, caan na kan pek ve ka lawm si. Um, pakhatnak bia keimah he uh, ngakchia tein um, American phan ni ka si tik hin ka Lai holh zong a tlamtling tuk lo na tein um, Facebook zong ah ca ka ṭial cang i tikah uh, tuten a cangmi thil cu zei kan tel kan thin a thin a lin lomi minung kan um le lo tiah ka zumh. Mah tikah hin kei zong he ka thin a lin ngai ve e tuzan hi cu ka me zong man lo zong ka rak ṭhu ta ka rak ṭhu ta ko lai ka ti i ti bia ka chim palhmi zong um ko lai cu lawng si loin um, holh lei zong nih ka tlin lomi zong tampi um ko lai natein khan rak theithiam piak ko u tin ka zong kan rak sawm hna. Um, si chim ka duhmi cu tako tu keimah mino pakhat nih um, kanmah Laimi kan nunphung ka van zoh tikah hin ti Laimi Hakha Hakha kan ti le cu te atu cu Rungtlang au thong kan si ko i tikah Hakha kan nunphung ka zoh tikah hin kan nunphung cu zatlang bu cungah dirhmi nunphung kan si. kan ngeihmi thil e kan ngeihmi thil he aa hrummi le cu lawng si loin pakhat le pakhat thilrit kan ngeih caan hin aa phorhpitu kan si. Mah tikah hin tuten kan fale hna pahnih keimah ka ca cun ka naule hna pahnih ka ti le cuti mah nunnak a liam tikah hin Hakha kan kan mipi le nih kan ti le cuti Hakha lei keimah zong siseh mah nih hin mah kan fale nunnak kan liam takmi he hmanthlak kan zoh tik zongah siseh oh mi fa si tiin ruah lo in ta ko mah hihi kanmah kan fate an si ko mah bantukin hmuh ding in khan ka zun kan rak sawm hna a ruang cu zei kan ti le ka chim bantukin khan kan community hi cu Chin community kan si i pakhat le pakhat zei kan ti le pakhat le pakhat aa dawmi le aa zohkhenh pengmi kan si tikah te ko mah tikah hin online zong ah hmanthlak kan zoh tik zong ah hin feeling um dingmi cu mi hi keimah ka fa van si selaw timi idea te he hei chuak kho u selaw mah nih hin zei kan ti le a sian tel kan siang deuh hnga ma chawva kan chuahnak ah hin mah tikah hin atu ka chim duhmi cu ti Khrihfa kan si i atu ah online zong a tampi minung nih hin an chim cang ko i Khrihfa kan si i pakhat le pakhat i ngaihthiam ding cu lawng si loin Kawl ralkap he i ngaihthiam ding kan kan si anmah caan thla kan campiak ding hna an si timi he kan chim peng. Mah kha a hmaan ko. Natein um, Jesuh Khrih na tunai Pu Henry zong nih a chim cang i ti ko Jesuh nih vawlei cung rak um lio a rak kan chimhmi cu peace hmuh ding caah hin dai tein hin um hi a kan fial lo. Dai tein thlacam lawng hi a kan fialmi thil si lo. Cun Jesuh nih a kan chim rihmi cu a kan chim rihmi cu na innpa fahnak kha va zoh hna law dai tein va um hlah tin a kan a kan timi si. Dai tein va um ti hi a kan fialmi si lo. Mah tikah hin atu kan canmi thil hi dai tein kan um caan si lo, thla kan cam caan si lo, thla cu kan cam rih a hau ko na tein action kan lak caan hi a si. Mah caah hin zeitindah action kan lak khawh lai ti si ahcun atu um, American ummi ramdang ummi nih hin cun Kawlram i va kal i ralva doh kha kan fialmi hna si lo. Ral dotu cu CDF Hakha kan ralkap pawl an um cang. Natin nanmah nih action nan lak khawhmi thil hi cu um, phaisa rak chuah kha si ko. Mah caah hin um, atu zeiruang hin dah phaisa atu hrim hin kan herh ti si ahcun atu uh, siangngakchia pawl zong hi um, zei kan ti le cacawnnak nei ah zong an nei ti lo. Education education hi zeitluk in dah um, a biapit ti si ahcun American zong hi education um hlah sehlaw kan education system hi ṭha hlah sehlaw American zong hi mah tluk in hin ram ṭha in aa chuah lai lo. China zong si ko, South Korea zong si ko, South Korea hrim zong hi siseh. Mah tikah hin um, mah mah sianginn kan dirh ṭhan hrimhrim a biapi. Mah caah hin sianginn kan dirhnak ah hin chawva tampi hin nan chuah a hau. Maw cu lawng si loin hliamhma a pumi hna caah hin um, si he tampi kan herh. Um, uh, zei kan tel le cu lawng si loin fale vui a haumi ngaihchiatnak a tongmi nu le pa caah hin bawmhnak he kan herh. A ruang cu an fale te he thil sual a tuahmi minung an si lo. Cu lawng si loin um, khi hriamnam aa putmi minung an si lo chunmang a neimi minung an si zei uh, nikhat khat ah mah bantuk minung ka si lai nikhat khat ah um, engineer zong ka si lai timi chunmang a neimi minung an si um, anmah tein khin zei kan tel le cu anmah tein khin um, hriamnam aa putmi minung an si lo zeihmanh a theimi minung an si lo innocent children an si ko natein um, Kawl ralkap nih matin hin kan fale te a kan thahpiakmi hna hi cu um, ṭha tein kan dir caan si lo. Mah tikah hin an nu le an pa hrimhrim hi kanmah nih mah tluk kan lungfah a si ahcun an nu le an pa zeitluk in an lungfah lai timi hi cu chim a tuak hrim ka tuak kho lo. Mah caan an nu le an pa tel hi zeitindah kan hnemh hna lai ti i cun an fale te he um, zei kan ti lai an fale te he an thlan mualter dawh deuh in kan kan serpiak kho hna lai ma ti te he mah te kan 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 i tuak he a hau mah caan atu he daih caan a si ti lo Khrihfa kan nun ziaza kan chim peng a si ahcun thlacam piak an hau Kawl ralkap he thlacam piak an hau Kawl ralkap he zaangfah an hau ngaihthiam an hau ting kan ti peng a si ahcun caan kan nei la lo atu he um, zei kan ti la kan zeihmanh a thei lomi ngakchia a thimi minung an tam tuk cang kan dir sawh awk he a si ti lo mah cang ka zawn hin um, speech a tlawmpal te ka rak prepare ko na tein ka tlamtling deuh lo i taka mah kha kei cu ka chim khawhmi si selaw uh, ka lawm bia na kan ngaih piakmi caah thank you. Siseh, uh, Paris na cungah tampi kan i lawm. Na vun chimmi ruah thluahmah ngaihchia bak ko. Nu le an pa dirhmun video te khan an vun hmuh lai i ti ko men a pa nih a fa a vun i cawi i a kalpi lio i an ṭah lio a pa zong a vun ṭah pah cuahmah lio ti bantuk ka hmuh khan a celh celh ding khi si lo. E, a kan dawt tukmi kan fale cio kha vun i tahchunh u ti zong kha a vun kan timi kha si tu parent vun chimmi kha. E, khi hi ralhrang nih hi hi siangngakchia na target bak i a tuahmi thil hi sianginn hi vui tam ngai cang. Sianginn bak lawng te khi si. I cu si caah cun a fiang tukmi khan kan Pu Siang nih vun kan chimhmi kha si. Ṭih hna seh, lau hna seh law ka duh ning paoh hin hruai hna ding ti khi a hmuitinh si ko. A ra laimi ka thimnak ah hin an fale an nau le CDF hi thlauh hna seh law hriamtlai pawl hi thlauh hna seh law nanmah ruangah a kan tuk hih tiah ti hna seh law timi hmeiset khi si. Hi hnu in a cang ṭhan dingmi hi hnu i kan khuk kan bilpiak kan fale vialte nunnak a liam dih cang hnu ah kan ralkap hna hinak nunnak a liam dih cang hnu ah kan inn le kan lo hi vialte a kangh dih hna cang hnu ah hin nan khuk i bil u ti khi a kan duhpiak mi si. Kan miphun vialte tuzan ah ruat cio hmanh u law na khuk na bil le ma bil lo dik. Cucu kan i ruah ding si. Kan khuk kan i bil lo ahcun kan dirṭi hau. Kan ṭanṭi hau. A thimi hna, nunnak a pemi hna kan ralkap, kan cingla rualchan caah kan zapi tein kan miphun thlantlang vialte inn kangmi ruat hmanh u. Burma ram chung inn kangmi vialte ruat hmanh u. Mindat i inn khanghmi vialte, ka dangdang vialte ruat hmanh u. Tuzan ah kan khuk kan i bil lai maw timi kha an hmai kan khuk bil kan kan khuk kan i bil lai maw timi kha tuzan ah tlawmte ka han Perit nih emotional ngai a chimmi te kha ka thinlung um ngai kai zong vun peh chap ka duh. Kha cu ti siat cun ka han tuzan ah bul a rak pemi kha Christine nih update vun kan pek than lai i tling nawn ten vun kan pek piak to law tam nawn nih kut rak nan rak samh rua te ka rua i. Sir Pathawng ka lawm. Tuzan update a zapi kan ngeihmi hi atu tiang rak lutmi hi minung 17 an si. 17 min list a si i te innchungkhar khar zong in a rak pemi kha an um. A hramthawk an ka rak rel than le 17 tiang tu kha a zapi tein in update ka vun tuah lai. Atu update kan tuahmi hi tuzan ca hin cun a donghnak lei si lai te ka ruah i pakhatnak ah Fung Hmung dollar 50, pahnihnak Thawng Zel dollar 50, Christina Par dollar 50, Zanhnin Hrawng Vun Khua in a si dollar 50, Sui Tin Tial Hakha dollar 100, Siang Bik dollar 50, Lai Thawng Beute dollar 50, Van Bawi Thawng Za Thang dollar 100, Van Thawng Ngalang dollar 100, Paris Sang Bawi dollar 100, Tawkfam dollar 50, oh Paris Sang Bawi kha dollar 50 si sorry si ka vun palh sual. Pahleihnihnak ah Sang Hrang dollar 20, Tluang Lian Mang chungkhar ti hnam khua an si dollar 150, Pahleili Pengzel Hran Hring dollar 50, Tinza Peng dollar 100, Certe dollar 50, Aung Thet dollar 20. Mah vial kha tuzaan ah bul a rak chuak khomi si. A rak chuahtu vialte ngaihchiatnak hrawmpitu vialte nan cungah kan i lawm tuk tiah ti kha vun chim ta ka duh. I atu bantuk in ngaihchiatnak a tongmi chungkhar zong an si ah mah dih in cun khuami pi hrimhrim in vanha nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna tiah ti kha vun chim ka duh. Mah dih in cun atu ah a kut a rak samh rih lomi a dangdang zong a ummi zong kha hika hmun ah hin Rungtlang ah hin kut rak samh peng khawh a si ko. Tuzaan in kan thawk i zarhpini zan tiang kut rak samh khawh a si tiah timi kha vun chim chap ka duh. Mah dih in cun kan zil number kha 704 794 7628 a si. Nan cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Siseh kan i lawm tuk minung tam lak nih minung 17 bak nih nan kut nan rak samh i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi te hi kan hlep khawhmi nak ka hna an caithla kan campiak hna an nunnak an pek cang ka han ngaihchiatnak mitthli he an um lio caan ah kan hlep khawhnak hna si tuzan kut rak samhmi vialte nan cungah kan i lawm timi te vun nolh ṭhan ka duh. Siseh atu cu ka hin Laitlang lei rak kan ṭhutpi mi Pu Ceu Tum sin khan biachimnak kan vun ngai ta ṭhan rih lai i tu lio an i fim nan i fim tawl kho dih cang maw cun nan cawlcangh ning tete dang update ding hna um zong ah mah te kha vun kan tenh piak ṭhan rih te law i nangmah caan vun in pe u ning law donghnak lei pang zong vun khat cio rong kan vun kal lai i donghnak lei bantuk siaherhnak bia te zong chim na duh si lai nangmah kha caan ka vun in pe lai i khan na vun um sia cun ka hin vun kan chim colh ko la Pu Ceu Tum kha. Kan aw na thei kho maw? Na aw kan thei kho lo. A vun thei te rua lo ka te tu kha. Siselam mati sia cun ka hin vei lei in vei ah ka hin pu hmun ceu sin lei khan kan vun kal lai i cu dih cun kan vei ah caan dang khan vun pe ṭhan lai mu nang ba caan si selo. Eh, Pu Chairman lunglawmnak tampi ka nei. Lungsau thinfual ten meeting nak kan i tonnak na kan hruai ma cun online a kan zohtu lungsau thinfual ten online a kan zohtu nan cungah lunglawmnak tampi ka nei ti kha vun chim ka duh. Cun tampi ka chim ti lai lo i kan kan khua ngaihchiatnak kan ton caan a si bantukin kan khua sining tlawmpal te kan khua nih hin miphun le ram caah kan ti khawh tawk te lu kan a lut a lut a phih ṭhan. Mah te kha tawite vun chim ta ka duh. Kannih van ha hi mi tlawmte kan si i asinain vei ah atu kan ram dothlennak caah hin kanmah le kan si khawh tawk te kan ti khawh ve mi ka ti mi cu atu ah a liamcia kum hnih lio ah khan kan nau le pahnih pathum nih hihi kan dothlennak miphun le ram caah nunnak a kan pek piak i miphun le ram caah nunnak an pek i khakha cu pasal tiah miphun le ram caah ka thisen ka hlut lai tiah anmah tein an kal i an nunnak an pek. Khakha cu pasal si tiah kan ngaihchiat ko bu ah kan i hnemhnak a si. Asinain atutan ni ngaihchiatnak kan tonmi cu kanmah cung hlah lawng maw a tlung ti phunphai hin kan i ruat i asinain miphun miphun le khuahawi dang zong nih an ton vemi a si ko nain kannih ca cun a fak khun ko rua ti khi ka ruat. Cu ruang cun hihi ka atu atu nai i kan farnu te a chim bantuk cun zei a thei lomi fimthiamnak a cawngmi an vun thih lo tik khin a hlei khun in kan ngaih chia khun ti kha vun nolh ṭhan ta rih ka duh ko. Cun ma cu seh law thaizan thai thaizing kiptu lei a caan zang um ti lo caah thaizing kiptu lei zang ah ṭhut khawh kan i zuam ṭhan lai i nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzan caan i online a kut a rak samhmi Suingun Chawva kan ngaihchiatnak a kan hrawmpitu hika hmun hin lawmhnak kan chim. Pathian tu nih nan rianṭuannak siseh, nan kawn hawlnak siseh, thluachuah a let zan in pe ko hna seh. Kannih nih zeihmanh kan in cham kho hna lai lo. Kan biak kan Pathian tu nih hin in theihpi ko hna seh ti kha tiin ka bia ka donghter tampi lunglawmnak ka nei. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm. Cu ti sia cun ka hin Pu Ceu Tum sin khan kan vun kal lai i tuan deuh kha a phone vai kha a aw kan vun thei kho lo tu kha cu aw kan vun thei khawh cang i e nangmah caan vun in pe ta ning law khan Pu Ceu Tum kha donghnak lei bit ca man tuk si zong ah nangmah na share mi te kha ka hin vun in vai vun kan hrawmh ve ṭhan law. Se ka lawm eh ko on nan thei kho ma? Se kan theih khawh si. Eh kan hi Laitlang lei ummi kan si phone vai phone line a ngah lo na kha sau tuk phone line a ngah na kha vai toi phone tong zong kan thiam lo e rak kan ngai thiam lo ma kha kan tlam a tling lo e tu bantukin caan na kan pek ṭhan ca nan cung lawmhnak tampi kan ngei timi kha hun chim ta ka duh. Atu kan chim lengmang bantukin kan nih kan nih khua hi hi bantukin harnak kan ton tik hin hi bantuk tiangin program caan nan kan pek piak lai timi hi kan lungthlitum zong kan ruat lo. Sihmanhsehlaw kan harnak nan theih i nan vai nan thinlung chungin siaherhnak nganpi nan ngeih caah hi bantukin nan rian tampi lakah cun a liam cia tu hi kan dihlak in ramleng ummi nan siang ramchung ummi kan si dongah kanmah le kan tawk cio in kan ram dothlennak ca hi bantukin harnak kan ton lio le kan thil a rih lio caan hin hi bantukin zaanghlei cawi in kan khua vanha har tongmi caah hin program hi bantukin nan kan tuahpiak caah a hlei khun in tawlreltu nan dihlak cun kan i lawm. Cun ramchung ramleng kakipin a kan ngaihchiatpitu thinlung in siseh ngaihchiah chawva in siseh a kan ṭanpitu nan dihlak cungin kan i lawm timi kha hun chim ta ka duh. Macun thazaang peknak bantukin chim ka duhmi cu Lailei um in hin kan ngaih a chiat tawn kan thazaang a chiat tawnmi cu zei si kan ti ahcun Khrihfa kan si ko nain a ṭhenkhat kan unau thawngṭha chimtu nih khan hi bantuk dothlennak hi thape lo bantukin an chim i macun a cheukhat ramleng ummi kan fale kan u kan nau hi a biapi tein kan in bochanmi hna nan si caah hi bantukin kan ram dothlennak ruangah hin har kan ton caan le thazaang chuah deuh kan herh caan hin thazaang chiatnak bantukin thawng kan theih caan hin Lailei ummi nan u vai nan nu nan pa nan u nan nau hi kan tha a chia ve tawn timi khon chim ka duh i mah lio caan hin hi bantukin kan nih zong ram dothlennak Rungtlang authong nih hin rian nganpi nan i chiahmi nan i khinhmi lakah hi bantuk kan hun ton i hi bantuk caan i caan nan hun kan tenh tik hin vai mipi nan cung zong hin kan i lawm i nan hmai zong kan in khap lila hna lo timi kha hi bantukin ram caan nan ba tuk timi kha kan theih. Asinain kan ngaihchiatnak kha nan kan hrawmpi le thilrit nan i khinh tik hin mehe nan cung in kan i lawm timi kha hun langhter ta ka duhmi si. Macun kan khua kong te tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu kan nih van khua cu kan chim bantukin mi tlawmte a hlan ahcun inn 50 le inn 60 kar i khua a sa zungzal mi kha kan si. Atu te hi tlawmpal te kan hung ṭhang deuh i kanmah khua chung ummi taktak hi inn 60 le inn ruk kan si i macun Hakha lei mi kan fanau ral a kan zam mi hi inn 80 kan si. Minung hi kan dihlak in 380 le 400 kar i a ummi kan si. Mah chungah hin kan fale sian fim a cawng liomi minung hi KG in tang hra tiang hi kan tuah i mi hi siangngakchia minung 90 an si. Macun tualleng sianginn hi kan tuah kan tuahnak kum li nga a si. Chikhat te kha kan i din i thui kan tuah ṭhan i tualleng a kai liomi hi minung 12 kan ngei tu hi kan fale hi tualleng an tang hra tiang kan van khua chung siang a kai liomi minung 102 an si. Makhat sia siamah te 12 kan ngei hna. Ma cu kan sining a si. Ma cun kan sining kan har ning hi cu nan thong zong nan theih pah men lai nan cun a thei lomi kha nan tam deuh lai. 2021 dothlen ka te khan kan biakinn kha ruah lo pi in kan a rak ka ngei tu hi biakinn zong kan ngei lo mi te khan biakinn tu hi kan rian ngan bik ah kan i chiahmi cu biakinn kan sa lai kan ti duh sa tein kanmah khuachung ummi zong hi fine kan kawl cuahmah a si i macun ramdang kan fale zong hi dothlen lio a si ta khan cutluk cun kan hnorsuang ngam hna lo sinain anmah bochan ṭhiam kha a si. Mate khan khua kan ruah le khua kan sak lio ah khan hi bantuk ton kan ton tik hin kan minung sinak hin cun kan lung a dong, kan hnabei a dong ko, kan van a sang ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih zei paoh hi tlam a tlinter lai timi kha ruahchannak kan hun ngei ṭhan. Cu chung ahcun atu bantukin atu ka hun chim bantuk cun hi tlukin ramchung ramleng kan ram dothlennak ca i nan rian tampi lak le cun thawhlacawi tampi lakah hi bantukin vanha khuami nih thil kan tonmi zong i nan nan ruahnak le nan thinlung nan ngaihchia nan chawva nan kut nan samhmi cung hin nan cung kan i lawm. Kan i lawmh buin nan hmai zong kan in khap hrimhrim hna lo timi kha hun chim ta kan duh. Mah program hi kan zan mang zong kan man kan kan ton hnu zong hin hi bantukin Rungtlang Arthong in siseh Vaurong in siseh hi bantukin kan ca hin khua an khang lai lai an del lai timi hi a ruah zong kan i ruahchan ngam hrim lo. Asinain nan thinlung sung Pathian nih rian a ṭuan hi bantukin nan tuahsermi kan hmuh tak hin nan cung hin chim cawk lo lawmhnak kan ngei. Macun nan hmai zong kan in khap hrimhrim hna lo timi kha hun langhter ka duhmi si. A chambau deuhmi um si le hnu zong kan tel lawmhnak tampi ka ngei. Siseh siseh kan i lawm tuk ka hin kan pa bik khuami le sangveng mi zong nih bochan mi si. Atu ah ka hin a rak kan telpi na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan nan retheihnak vialte nan miphun nih thla kan i campi hna. Kan tuah khawhmi te tuzan zong han tlang kan i aupiak hna i cuti te cun kan harsatnak hi tuzan ah kan si khawh tawk kan i chang lai ti hi nan sin i kai tuzan i Rungtlang au thawng zong i kan hmuitinh si. Cu chungah na vun kan telpi mi cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha ka han vun chim ta ka duh i Pathian nih in hnem hna seh timi te zong kha ka han kan thlacamnak si timi te vun chim ta ka duh. Cu ti sia cun ka han vai ah kan pa bik simi Pu Ni Kio Lian sin ah khan kan vun kal lai i amah nih donghnak bantuk si zongah mipi sin i tuzan caan kan hmannak ah na siaherhmi kan tangmi um sia cu mah zong kha vun pe law nangmah caan ka vun in pek lai. Kan theih cang no. Eh, theih cang te. Okay. Uh, khualei zong in siseh hika lei zong in an chim dih cang ko i tampi chim ding lem ka nei ve ti lo. Hika hmunhma ah caan an kan Hi tluk caan pek a har lakah Rungtlang au thawng in kut a samhmi si hna usih. Hika hmunhma ah van hna caah kan aupiaktu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hun chim ka duh i cucun thlacam ca ka duhmi te um i kan khua caah hin ngeihchiat chawva lawng si loin thlacamnak rak kan bawm rih ko u. Cun kannih hika hmun ah Indiana zong ah hin ka tunu te hi um i mi hi tuzan hi hika hmun ah ka ṭhut ruang caah si zan chiar te hi kan ṭhutpi ve i a u fa nih khin CNA ah khan nunnak a pek i Hakha CD, CDF in a nau nih a ke a hlut ve cang. Acun atu i a thimi nu te kha a u fa cu si. A tuar kho bak lo cun a u pakhat nih khampat ah a thi ve hoi. Khati khan thihnak lawng te kha ai ton i a mitthli a tla. A ṭap cang. Kannih chung hi dothlennak ah hin kan zapi te pei kan nunnak kan pek dih ko lai hi a ti. Cun hma a pumi Hakha si zongah a ufa pakhat kha um thotho rih i khakha si tikah a tuar a har ngai. Indiana in atu hi tuzan kan kal kho lo si. An pa khi nazi pathum hrawng kalnak mawngnak ah khin a zan khi a rian rian a ṭuanmi si. Cutikah anmah nufarun te lawng an um hna i khualei a tuarmi vialte khuami ca siseh, hika hmun i kan tunu te ca zong ah khin thlafak piin kan campiak rih ko, thlacamnak kan bawm rih ko ti kha kei ka duhmi si. Nan zapi te van na ca a aumi a pemi nan dihlak cungah nan cung kan i lawm tuk. Nan ra theimi tu kha Pathian tu nih a let caan thluachuah in pe ko seh ti kha kei ka chim khawh mi si selaw chairman na cung tampi kai lawm. Pu Thawng na aw kha a vun na mute cun pakhat te keimah ka vun i tan ta ka duhmi cu mu Pu Thawng. Sa sa sa. Atu nai kha hika Pu Hmun Ceu nih a vun chimmi te kha biahalnak te biahalnak a ngai sinan counseling na kan hau men lai ee mino pan lau tu kan fale kan nau pawl in an riak ngam lo an thinlung kha a lau na lawng te khat timi te vun chim ah khan Paris hi bantuk lei khin a cawngmi si ca khan mah te kha tu i van ha kan upa te Laitlang lei si a hika si an um lio te si Paris na kan tawi te an vun et khawh ding hnam ngam tiah tlawmpal te kan to zan a ton lio ah khan tlawmpal te lakhruak si ko na ten te na chim khawh mi ma cun ma ca tha tang singa ka vun te. Tha tuk tha tuk. A vun pe ta ko Paris. Okay, okay, siseh. Si kei cu short to the point hin ka chim ko le te ko pakhatnak bik ah a tampi thluak lei kong cun tampi kan chim ti hna ka chim duh le lo a ruang cu saupi kan rau lai ding si ca khan ti ko. Um, so trauma kan ngah tik hin a pakhatnak bik kan thluak hi zeidah cang timi theih a hau. Kan thluak ah hin ne ah a phunphun tampi he kan thluak ah hin ne a phunphun he um, a um cu mu mah nih hin emotion regulation te pawl hna kan feeling te pawl hna zeitindah kan control lai timi te pawl hna he um, khi kan um, frontal lobe front a a hmailei in hi me kan chimhpiak bik mi hi si. Natein hin trauma a ngahmi ngakchia caah hin cun um, zei kan ti le reality le an thluak e a ummi a hlan lio a cangmi kha maka kha zei kan ti le um, khi difference khi an an thei an an thei thiam lo. Mah tikah khan atu nai nan chim bantuk khan trauma an ngah te pawl hna zong ah khan a hlan lio rak an rak umnak trauma an rak ngahnak hmunhma zong kha kal kha an duh lo. Mah te pawl hna si tikah khan a pakhat ah nan theihthiam na mi dingmi hna kha cu um, zei kan ti le khi a tam tuk in khin forh tuk hna la aw kan kal ṭhan ko hna lai, kan kal ṭhan ko hna lai, nan kal deuh zei kan tel nan tuarmi kha a tam deuh in nan ton a si ah khan cun nan ṭhawng deuh le nan lung zong ṭhawng deuh timi kha nan tuakter dingmi hna kha si lo. A ruang cu ngakchia deuh khi cu an thluak khi a nem deuh cu mu mirang hun cun plasticity in ti e a nem deuh tikah khin mah nih khan trauma tam deuh kha a pek khawh hna. Mah ti khan pakhat ah bik khan judgment judgmental um lo tein khan zei kan tel le ṭha tein khan an feeling zei zei bantuk feeling dah nan neih, atu zei nan ṭih, zei ruang dah nan ṭihnak kha a ruang si timi kha feeling kha ṭha tein khan nanmah nih khan nan hal hna kha a hau. A ruang cu upa kan si tikah hin frontal lobe ka chim bantuk frontal lobe nih hin cun reasoning. Mah hi cu a hlan lio a rak cangmi si. Mi hi cu a cang zei kan ti atu lio a cangmi si. Present moment le past le future te pawl hna hi upa deuh nih hin cun kan thleidan khawh. Natin ngakchia deuh nih hin cun reasoning hi an thiam tuk lo. Mah tikah khan upa nangmah nih emotional regulation na van thiam deuh si ahcun nangmah upa tu nih khan um, keimah ka feeling mah bantuk ka neih si ahcun um, zeitin in dah keimah nih hin ka control khawh ti te pawl hna kha nangmah nih khan advice na pek khawh. Cu lawng si loin um, uh, anxiety kan nei i maw kan lungthin a tur tuk ah hin cun hyperventilation he kan nei tawn. Hyperventilation cu kan thaw a tampi kan chuah, kan thaw tampi kan chuah tikah hin mah nih hin um, zei kan ti le uh, khi panic attack te pawl hna kan nei. Lai holh in panic attack te pawl hna cu ka thiam lo te ko. Panic attack te pawl hna kan neih tikah hin um, ngakchia caah hin mah bantuk hyperventilation an neih lonak ding caah khan zeitin in dah uh, support kan pek khawh hna lai ti si ahcun breathing exercise khan nan tuah hau. Breathing exercise YouTube zong khan nan kawl kho ko i te um, zei uh, khi nangmah zong nih khan na thaw kha fak pin chuah hlah, keimah he thaw ka chuah dan bantuk tein thaw hi na chuah lai ti te pawl hna kha thaw na chuah ti kha kha a biapi. A ruang cu hyperventilation kan neih si cun kan thinlung kha a tur ma cu cun fight or flight response te pawl hna kha um, zei kan tele kan nei. Fight or flight response cu a ṭih bantuk ma cu cun hoika dah ka lai ti te pawl hna an fiang lo. Mah ti khan trauma a tam deuh an neih lo nak ding ah khan um, mah bantuk uh, breathing exercise te pawl hna, thawchuah dan te pawl hna kha na tuahpi hna kha hau. Cu lawng si lo, nangmah rereng nih khan na feeling kha ṭha tein na share ve hna i keimah zong mah hi cu ka lau tuk ve, mah ca nangmah na lau dan hi zei bantuk te pawl hna dah si timi kha question kha ṭha tein kan na hal hna kha a biapi mi si. Cu lawng si lo, a donghnak bik ka chim ding mi cu um, a voi khat zong ka rak chim cang ko i ti an i chim tik hna hin judging tuah lo in te ko um, zei kan ti le an ka zun cun kal than kan duh lo, kan ṭih, kan nu le kan pa sin zong kan ih ngam, kan it ngam lo an ti si ahcun uh, nan ih hrimhrim hau, nan ih si cun nan ṭhawng lai ti te pawl hna kan ti lo in khan um, slowly te huamsam tein khan exposure therapy kan nan tuah piak hna hau. Naite naite lawng ah a cangmi thil si tikah khan zarhkhat zarhhnih ah khan an nu le an pa sin zong an it an it ngam lai lo. Zarhkhat zarhhnih ah mah ca khan tu hnu khat thla hnih ah huamsam tete in khan nan tuahpi nak a hau. Mah kha kha Laimi kanmah nih um, stereotype kan neihmi kha cu ti ko um, thil pakhat kan ti si ahcun kan tuah chih si ahcun uh, zei kan tel kan ṭhawng deuh lai timi khi kan tuak tawn. Mah ka hmaan lo. Ngakchia ca hrimhrim ah si cun a ruang cu ka chim bantuk an nih cu an thluak hi a nem lio ca si tikah hin um, trauma an neih si cun anmah hrimhrim khi hmailei khin uh, zei kan tel upa nih trauma kan ngeihnak in hin ngakchia nih trauma an neihmi hi anmah ca fak deuh le mah keimah nih ka chim khawhmi si lo. Friday tu hin uh, fiang deuh in ka rak chim ṭhan te le ka lawm tuk. Ah, mak tuk e. Kan i lawm tak si. Paris sau nawn te khin caan vun um sala cu sau nawn tein mah bantuk hna vun kan ruah le cu a dang pawl a thei ngai cio mi kan ca hrim ah hin tam tuk thazaang sing ha nan kan caan hi tho vai ah vun um tuk ti lo i thaizing lei hna caan na pek khawh ka ni dang lei hna caan na pek khawh si ahcun caan hna zong na vun kan chimh ṭhan te lai. Ṭha tuk na cawn mi tete na vun kan share mi kha si selo ma ti sia cun ka hin vai kha kan pa kha caan ka vun pe ta lai i Cuti cun kan uh, sorry Siapeng Siapeng sorry kan Siapeng kha vun kan ṭhutpi a donghnak ah ka hin vai ah cungah tampi kan i lawm. Nangmah tu nih caan vun kan hman piak law donghnak biacah bantuk tuzan hi kan caan hmannak donghnak biacah bantuk zong siseh law cun nangmah share bia chimnak zong vai ah caan nangmah ka vun in pek ṭhan. Ka lawm ko. Hi bantukin kan caah zawnruahnak in nan kan timhtuah piakmi caan nan kan pekmi tlang nan kan au piakmi vialte nan ruahnak nan pek hna. Kei kha cheukhat lei ah kaa i tel ta caah an chim ciami le nan i ruah ciami zong tlamtling in ka vun Hngalh dih lo ca hin a donghnak i ka chim duhmi cu hi bantuk i ruah lo tuk in kan ton kel a si lomi harnak kan vun ton tikah a hnuzultu hi thil tampi aa vun i pehtlai lai ti hi cu khuaruat kho nih nan kan tuaktan piak dih i A zeiti te tal in dah kan dirkamh hna lai, kan sersiam ṭhan hna lai, kan bawmhchanh hna lai i kan tlangtlak hna lai timi zawnruahnak he hi bantuk i caan nan kan pekmi cungah kan i lawm. Atu nai ka vun theih vanmi tete kha a si. An kan chim trauma an lungthin vialte kha a tla dih cang. I khualaram inn ah. le caam le um ṭhan zong kha minung kan si bantukin an siar ti lo, an ṭih, an phang. Sihmanhsehlaw kha vialte kha kan hlan ah vawlei cung mi tampi nih an tonmi kha an tonmi, an hmuh an tonmi le an sining le an i thlop ning le an i zohkhenh ning le an i sersiam ṭhan ning zong kha a thiammi le a hngalmi le hmuhtonnak a ngeimi nih khan ruahnak nan vun kan cheu lai i aw cuti lamte cun khati lamte khan vun tuaktan u law khua vun ruat u law vun khang u law cuticun program vun suai u law zong kha kan mi a si. Atu lio cu a hliammi le ve a tlizammi vun i thlopnak le vun i tlangtlaknak caan te lawng kha nihnih thum te lawng a si rih caah hi hnupin lei ah hin tampi sersiam le i hrimh ṭhannak kha kan herh lai caah cute te zong cu ruahnak le lungthin kan cheu law kan dirkamh hram u. Zeizong te hi kanmah tein cun hika hmun in cun kan i ti kho lai lo. Nihin zong hi Hakha lei ahcun puahkehnak tete a um tikah leng zong kan chuak ngam sasai lo, kan i chuak ngam lo. Cucaah cun hi pin lei ah hin kan ton lai rih dingmi hi a hngalmi le a thiammi le a theimi le a tong ciami le a hmuhtonnak a tam ciami nih khan cuti deuh te cun cuti deuh te cun timi hi ruahnak hi kan cheu law kan dirpi ko sawh u ti kha nan sinah chim ka duh. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk sia peng. Caan na vun kan tenh ṭhan i kan naunu te kong a vun chimmi ka Indiana i ummi kan naunu te kong a vun chimmi kha ka siaherh ngai te i kan tuzan rak ngaitu zong nih nan siaherh cio lai ti ka ruah. Miphun caah u le nau, a ṭa le a u le a nau le tamlak te nunnak pahnih thum nih an pek tikah khan ruah tikah hin celh ding a si lo. Sihmanhsehlaw ka hin tuzan ah kan miphun nih zeitik hmanh ah an philh lai lo. Luatnak, teinak kan hmuh tikah cun miphun zapi nih upatnak sang bik ni pek hna lai timi te zong kha ka hin tuzan ah vun chim ta kan duh i nan pekchanhnak vialte miphun nih zeitik hmanh ah philh hrim lai lo, vawlei nih Chin vawlei nih philh lai lo timi te kha ka hin tuzan ah vun chim nolh chap ka duh. Cuti sia cun ka hin kan donghnak bantuk ah kan vun kal lai. Kan donghnak kan luh kal hlan te ah khan ka hin vai ah Christine nih khan update ding a tam tang mi um ti maw, mah te kha vun kan update ta seh law. Update ding ah khan pahlei sarih tiang ka rak update cang i pakhat te ka ngei i mah pakhat te mi kha thawngtha peng dollar 50 ti si. Tuzan ah rak chuahmi kut rak samhmi vialte kan zapi kha pahlei riat kan si i nan rianṭuannak cio cungah siseh, mah dihin cun nan ngaihchiatnak hi bantukin chungkhar khuami a zaw atu ah conghhramh a hau cuahmah mi kan fale kan naule vialte hna caah hi bantuk in kut nan rak samhmi cungah kan i lawm tuk tiah ti kha vun chim ka duh. Nan rianṭuan kawlhawlnak ah Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe cio ko hna seh tiah ti kha ka biadonghnak ah ka vun chim duh. Ka lawm. Siseh, kan i lawm, kan i lawm tuk. I mati sia cun tuzan ka hin kut rak samhmi vialte nan cungah kan i lawm i i tuzan hi kan caan a vun tlai pah i 11 le ti si cang i a dang kanmah team chung in ta chim ding tawite vai ah 1 minute hrawng hna ceu a um sia khan cun caan kan vun in pe ta lai i Pu Siang lei hun a um maw? Dang ma caan vun in pe ta ning law Siang. Um lem lo. Minute pakhat te ka chim khawh ding cu minung cu chim lo in te saram vati kan hnu le TV ah ka hmuhmi cu vati kha a bu ah a fati kha rul nih ei awk ah kai hnawh cu kai hnawh vun ei lai bak an pakhat cu ei man le man pathum an si, pahnih kan tang rih a fati kha. Mah pahnih ei lo nak ding kha vati pahnih bang ne rul cu an cuk lamang lu khan cuk an cuk lamang hnu ah rul kha lungdong i a kiar tak hna i pahnih tu khan him. I vun chim ka duhmi cun hi na kan fa kan nau le tu ah pahnih nih nunnak an pek cang. Kan inn sasawh ko lai maw timi te kha biahalnak kha van i tuah cio timi te tu kha vun chim ka duh i saram hmanh nih a fa nau a cu a eimi a ral kha a doh si ahcun minung a simi nih cun kan ral hi cu kan doh awk si lo maw timi te tu kha Pu Thawng te a donghnak vun chim ning lo te. Tuzan ah kan zohmi kan mipi hna nan zapi ah kan i lawm tuk ka si. Nan thlacamnak he tunai zong kan pa le nin chim bantukin Vanha khuami hna a ngaihchiami hna chungkhat si hna seh a tawlreltu an upa te a retheimi vialte khuami hna vialte ca thlacam zong bawm hna usih law cun bawmhnak tete zong kha a zarh khat chung caan kan nei ko ca khan peknak caan tampi kan nei timi te kha a vun chim sel ka duhmi si ka lawm. Ca kan i lawm. Mr. Henry tam lai maw? Tawite lawng si lai mu. Siseh chim ding um lo tlamtling tein vun chim dih ko cang e a donghnak ah biacah Laitlang lei ah an duhmi hna cu ramdang hi cu cah ding lem lo te ramdang hi cu thazaang chuah kha chim lengmang kha si ko e nanmah le nan si khawh tawk cio a chuah ciami cungah lunglawmhnak na ngei chuah rih lomi zong kha chuah ṭhan ding in sawm hna e Laitlang lei ah tu ah hin information hi a rang tuk cang e zei ruangah dah Van hna khua thengtheng hen kah timi hin thei rua lo tiah nan ruah la pakhatnak cu dalan ruangah a si. Dalan kha ho ho si timi kha theih ciami zong nan um i theih rih lomi zong kha van in hlat cuahmah hna lio si. Cun atu tan election ah aho dah a tel lai timi zong kha nan min cazin kha lak khawh cu nan lak cang hna i khana zong kha kan him lai tiah zong khan i ruat lem hlah u. Zei ruangah tiah cun hi tluk ngaihchiatnak lungfahnak kan pemi hna minung cun kan biaknak siseh kan miphun siseh hrawh dih aa timmi hna a si khawh cun Singapore bantuk hin Lai Laitlang zong he independent kan la te lai lo tiah ahohmanh nih kan chim kho lo a herh cun kan lak te ko lai lam um ahcun mu cun khi bantuk i democracy kan duh kan ti ralkap uknak kan duh lo kan ti Hi bantuk uknak ṭhalo chung luat kan duh kan ti lio caan ah anmah lei a ṭangmi hna election ah kaa tel ve ah a ṭha ko tiah min cazin a pemi hna liangluang zong kha atu chan ahcun mah le pengtlang cio mah le khua cio ah nih nih hodah tel le i hlat khawh dih si. Cucaah cun kha hna pawl zong kha cheukhat cu Rangoon an um. Rangoon an um i Rangoon bak in Hakha ah election ah i tel ding khan na pumpak cu na tlung lai lo na te khan na min na pek. Mah zong kan in theih hna mu. Kha bantuk zong kha bawi zong va chok ko law election zong cun va tel ko law zeitin hmanh Laitlang ahcun na ke khan na lam kho hlei lai lo atu ning atu kan chin ning hin cun Laitlang ahcun na theih ding simi cu hriamnam kan ngeih hlan hmanh ah Japan ral kan doh Mirang ral kan doh annih hriamnam ngei cang hriamnam mah lio khan zeihmanh kan ngei rih lo fimnak zong kan ngei rih lo zei taktak hmanh kan ngei rih lo ABCD zong kan thiam ral doh mi minung kan si atu ah sport tha kan ngei cang zian kan ngei cang hriamnam ngei cang fimnak kan ngei cang technology information vialte kan ngeih dih cang hnu ah election chung te hna ka tel ve rih lai na timi kha cu na chung kha zong nih zeidah mi hman kha lai nangmah zong nih ta lai tlang mi hman kha lai cucaah cun kha bantuk min cazin ah pe ciami zong kha a si kho zong withdraw tuah khawh seh caan lio ah sihmanhsehlaw withdraw na tuah duh lo e a zei poh si bawi ka chan za ko election ah ka tel ve ko poh cun za ko Laimi ka si zong ah mi ngaihchiatnak zeihmanh ka seng lo ti phun um ahcun i ngaichih bak te hlah na cungah a tlungmi kha Laimi le Laimi kan si tiah hrial lo tein in tuah tikah zeihmanh i ngaichih te hlah timi zong kha cah tak kan duh hna. Cucaah cun election ah min pe ciami vialte zong kha zei bantuk harnak dang ralkap hna nih nan cungah an tuah lai timi kha nanmah zong ready tein rak um aw. Cun an tuah tik zong khan nan ngaihchia lo i ngaichih hlah aw. Cun a ka tuahmi he ka palh bak hi tluk Laimi ngaihchiatnak mitthli tlangnak chan lio ah Kawl ralhrang sin cu zei ruang ah dah election hin min ka pek sual tung sual tung tiah lungthlennak caan na ngei rih na lung na thlen ahcun withdraw rak tuah ṭhan timi zong hai ka zawn hen ca kan in duh hna i atu i thawngpang he kan ṭhuat lengmang mi zong an kan tlerhnak si timi kha hitihin kan tuah hna lai Laimi tham cu an thinphang ko le cu timi kha Laimi thinphan caan si ti lo ṭanṭi caan doh ṭi caan si cang atu ah pastor zong nih khuan khan hruaitu vialte zong nih khuan khan zeidah kan tuah hna lai atu fahnak kan ton tikah hin kan thin hung chin kan thi lin chin kan tha tho chin timi zong kha hika zon hin cang mun in duh hna bia sau sul lam ah vial cu seh law ka lom ka. Siseh kan i lawm tuk. Dang tam te lai maw Christine le Paris? Eh, siseh mati sia cun ka hin tuzan kan caan a donghnak lei kan kal i tuzan kan rak kan zohtu vialte minung za leng za le 30 40 tiang tlamtling te nan kan zoh cu lawng hmanh si loin ka hin ngaihchiat chawva nan rak i put i ngaihchiatnak kan hrawmpi mi hna vanha khuanu khuapa vialte cun thih lonak tongmi chungkhar vialte ka hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan ngaihchiatnak hrawmpi mi ngaihchiat chawva nan rak pekmi hi annih ca hlemtu ṭha bik a si lai timi te zong kha kan i ruahchan i tuzaan i ka hin ngaihchiat chawva rak pemi nan cung kan i lawm timi te kha vun chim ta kan duh. Cun a hlei in vanha khuami vialte hna zong Pathian nih in umpi ko hna seh. Kan miphun zalonnak luatnak kan hmuh tikah miphun nih zeitik hmanh ah an philh hna lai lo timi te kha ka han vun chim tak ka duh i nihin ni kan zapi tein kan tuar kan miphun nanmah khua lawng si lo Thantlang zong a khua ning pin a cim hmun dang ka dang zong sianginn zong kahnak le ka dang dang zong thil tampi an ton i hihi nan tonmi thil hi kan Burma ram chung zapi nih kan tonmi thil a si caah hin tuzan zong ah hin ka hin anmah le nanmah hlep le thazaang lak khawh tu rak i zuam u timi te kha kan tuzan zong ah vun chim tak kan duh i kan miphun zapi tein luatnak teinak kan hmuh ding tu kha thla kan camṭi hna lai timi te zong kha ka hin vun chim nolh chap ka duh mi cu si. Hi cu ti si ahcun ka hin kan donghnak ah hin siapeng nih thla rak kan campiak selaw ti ka duh nain a lai ṭha hnga dik maw? A lai ṭhat ahcun amah nih thla kan campiak selaw cun a lai ṭhat lo sual sela dangdang tu ka vun thiah hna hnga. Eh, ka aw nan thei maw? Kan thei thei a ṭha men ko lai ka ti siapeng donghnak nangmah thlacam ding ah. Eh, thla cam si. Cungnung bik Pathian kan pa. Hi bantuk in kan ruah in awlokchong le vansang in lungrethei thli in lungkuai kan um lio ah Bawipa vawlei thil i a ummi kan dawtu hna lai nih lai ai tlaimi vialte nih kan caah hnemhnak le Bawipa ruak i humhnak le thazaang i peknak le zawn i ruahnak kutput in Bawipa i hnemhnak caanṭha na kan serpiakmi hi kan caah hin Bawipa a lianngan ko. Na sinah kan i lawm. Ngaih a chiami le mitthli a tlami hna a hnemtu ah run canter law, aa hliamkhuaimi hna an hma a menpiaktu le Bawipa hna petu tan ah run hmang ko. Hi bantukin midang zawn a ruat i nunnak sang a cheumi hna an dihlak cung zongah Bawipa nangmah daihnak hnangamnak kan pekpiak hna law Bawipa an nunnak ah hmailei an lam tluanter hram ko. An nunnak hi nangmah nih hmang ti hna law miphun le ram le na pennak caah run hmang kho hna. Bawipa kan program hi kan donghter rih lai. Nangmah nih pumpak cio kan umnak ah na Thiang Thlarau in kan huppheng law lam kan hruai hram ko sawh tiah a kan tlanhtu Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Sen nan zapi te mang ṭha dih u law. Hello, kha nan zapi te mang ṭha kha.